የተለያዩ ኢንተርቬንሽኖች በመናደርገው ከዛ ጋር የትነት የተራራቀ እንደሆነ ነገር አድርጌ ነው ኮንክሉዥን ውስጥ የገባሁት ማለት ነው አሁን እና የዛን ሰዓት ስጀምር ስለ ኦቲዝም በቢሄቪየር ሳይሆን የጀመርኩት በሊጀንዲየርስን በመረዳት ነበር የጀመርኩት እንዴት እንደሚያስብ እንዴት እንደሚማር እንደሚችል እንዴት አንድ ነገር ማድረግ እንደሚችል እንዴት የመጀመሪያውን ጀምሮ ወደ መጨረሻው እንዴት እንደሚሄድ እንደዚህ አይነት ነገሮችን ነበር ለመረዳት የጀመርኩት በዛን ሰዓት ማለት ነው ከዛ ትምህርት ቤት ሲገባ ነው ብዙ ነገር የተቀየረው ምክንያቱም ብዙ ለኔ ኮንትሮቨርሻል ምላቸው ነገሮች ናቸው አሁን ሁኔታዎች የተፈጠሩት ማለት ነው ምክንያቱም ከልጅ ጋር የሚግባባ ብዙ ኢንተርቬንሽኖች በዛ ሰዓት ላገኝ አልቻልኩም ነበረ እና ትንሽ ለመገንጠል ያደረጉኝ ግዴታዎች ነበሩ ከትምህርት ቤት የትምህርት አሰጣጥ ሆነ የኢንተርቬንሽን አሰጣጥ ሆነ የልጅንም የመረዳት ሁኔታም ሆነ የተለያዩ ነገሮች አጋጥሞኝ ነበርና ከትምህርት ቤት ሲስተም አሰጣጥ ጋራ ኮንፍሊክት ለመለያየት የጀመርኩበት ጊዜ ነበር ይሄ የሚሆን 5 ዓመት ሲሞላው ማለት ነው እንግዲህ ከ3 ዓመት እስከ 5 ዓመት ባለው ጊዜ ሁሉንም ለመረዳት ሞክሬ ነበር ሲስተሙንም ከሱ ጋር የሚሰሩትንም ፕሮግራማቸውን ከሌሎች ወላጆች ጋር በመገናኘት በማውራት ብዙ ሊቀራረብልኝ ያልቻሉ ሁኔታዎች ሲፈጠር በዛን ሰዓት 5 ዓመት ሲሞላው የራሴን ፕሮግራም መስራት ጀመርኩ ማለት ነው በተለያዩ መንገዶች ማለት ነው አንድ ነገር ላይ ብቻ ላተኮርኩም እንግዲህ ባጭሩ ይሄንን በጊዜው ልናገር That's wonderful. Yeah, በጣም ብዙ ሰዎች በጣም hard time ነው የሚኖራቸው ብዙ ሰዎች I think መጀመሪያ የሚሰሙት በራሳቸው ልጆች ላይ ነው አሁን እንኳን I think more common ነው ግን በፊት I think it's the same for me ሙሉጌታ በዚህ ጥያቄ ላይ ምትለው ነገር ካለ Okay, thank you Feven. It's painful ወደ ኋላ ተመልሼ ለመናገርና ለማሰብ በአንድ አመት ተኩል 18 ወር አካባቢ ይመስለኛል የሱ ፔዲያትሪሽን የሆነች ሐኪሙ አንድ ወረቀት አምጥታ ሰጠችኝ የተወሰኑ ነገሮችን እያየሁ ነበረ ከአንድ አመት እስከ አንድ አመት ድረስ ማይልስቶኑ በሙሉ በሚገባ የደረሰበት ሁኔታ ስለነበር ምንም ኮንሰርን አልነበረንም ያው እንግዲህ እንደማንኛውም አባት እንደማንኛውም ፋሚሊ ልጅ ሲወለድ ለኔ በጣም እንትን ነበር ቆይትም ብዬ ስለወለድኩኝ ነው መሰለኝ የተደባለቀ ስሜት ነበር ምንድነው ማረገው ምንድነው ወደፊት ማረገው የሚለው ጥያቄዎች ውስጥ ያለው ነው እንግዲህ እሱ የመጣው እና ወረቀት ሰጠችኝ ለባለቤቴ አይደለም የሰጠችው ለኔ እና አንብበው ብላ ነው የሰጠችኝ እና አብዛኛው ነገሮች እንግዲህ ስለ ኦቲዝም የሚናገር ነገር ነው በፍጹም አሁን ሰላም እንዳለችው እኔ ሰምቼ አላውቅም እና ልክሷም እንዳለችው ያው እናያለን ልጆች ሲቸገሩ የሚቸገሩ ልጆች እናያለን በዚህ ነገር ቀጥታ በዚህ ተጠቂ ሆኖ አናውቅም ኦቲዝም የሚባለው ነገርን doesn't make sense ለኔ ነገር ግን ያው በእኛ ሀገር እንትን የሜንታል ሲቹዌሽን ነው ብለን ነው የምንወስደው እና እንደዛ አይነት ነገር ነው የማየው ብዙ የኛን ልጆች የመሰሉ ልጆች ወደ ቤተክርስቲያን አይመጡም ነበር an exodus out of New York State. And it's not just the Florida, it's not just the Carolinas, it's not just Texas. እና ይሄንን ነገር ወረቀቱን ሰጣኝ በማይበት ጊዜ በተቻለ መጠን ላደርግ እየሞከርኩ ያለሁት ነገር ምንድነው ከዛ ከሰጠችኝ ፓራሜትር ለመውጣት ነበር ሙከራ ማድረግ ነው የኔ ልጅ ይሄንን ነገር አያሟላም ይሄ ነገርን አያሟላም ይያልኩኝ በተቻለ መጠን አክሴፕት ላለማድረግ ነበር ስታገል የነበረው አሁን እንደተባለው
ጥረት አላረኩም፣ ለማወቅም ጥረት አላረኩም። በተቻለ መጠን አቮይድ ለማድረግ ነበረ እየታገልኩ የነበረው። በኋላ ግን ብዙ ነገሮች አፍጥጠው እየመጡ መካድ የማይቻልበት ደረጃ ላይ ስንደርስ ወደ ሲደር ሳይናይ ሪፈር አደረገችን እና እዛ ሄደን ዲያግኖሲስ ሲመጣ ኢትዋዝ ማመን ነው የሚያቅተው። የነበረው ማመን አለማወቅ ሌላ ሰው መሆንም አለ አይደለ? እንደው በእኛ ውስጥ ሳይሆን ከኛ ውጭ የሆነ ነገር ውስጥ የምንኖር ነበር የመሰለኝ እና ወደ ውስጥ የመውሰድ ማስገባት በፍጹም አልቻልኩም ነበረ እና ለመጀመሪያ ጊዜ ባለቤት የነበረ ጉዳዩን ስትከታተል የነበረው ያው መደረግ ያለበትን ሰፖርት ሁሉ አደርግ ነበር እና ለመጀመሪያ ጊዜ እንግዲህ ጥሩ ሰፖርት ነበረን። አጋጣሚ ሆኖ አንድ ግለሰብ እዚህ ሪጅናል ሴንተር አካባቢ ትሰራ የነበረች ግለሰብ በደንብ ጋይድ አድርጋናለች እና እንግዲህ ይህንን ነጥብ ማንሳት የምፈልገው ምንድነው ለብዙዎቻችን አንዳንድ ጊዜ የአቅም ጉዳይ ሊኖር ይችላል፣ የእውቀት ጉዳይ ሊኖር ይችላል፣ የቋንቋ ጉዳይ ሊኖር ይችላል፣ የኮሚኒቲ ጉዳይ ሊኖር ይችላል እና እነኚህ ሁሉ ነገሮች አፌክት አድርገውኛል። በደንብ አንደርስታንድ እንዳላረግ ኢሚዲየትሊ አንደርስታንድ አድርጌም ወደ አክሽን እንዳልገባ ሬስትሪክሽንስ ነበሩ እና ብዙ ጊዜ ይሄንን ነገር እንደ ነጥብ አድርገን ብንወስደው ጥሩ ይመስለኛል እና we have to deal with this situation። ምክንያቱም ኤርሊየር ይህንን ነገር ባወቅና በደንብ አንደርስታንድ ባረገው ልጄን በደንብ ማወቅ የምችልበት ሁኔታ ቢኖር ብዙ ነገሮችን መስራት የምችልበት ሁኔታ ሊኖር ይችል ነበር። ከዛ በኋላ ግን ራሴን ለማስተማር ሞከርኩኝ። ብዙ ከሌሎችም ቤተሰቦች ጋር ሆኜ ረጋ ያለ ሁኔታ ላይ ስለደረስኩኝ ለልጅ የሚያስፈልጉ ነገሮችን ያው ትምህርት ቤት ማስገባት ነበር። እንግዲህ ከዛ በኋላ ያለውን ወደፊት እናነሳዋለን። it was really ትልቅ ጆርኒ ነው። ብዙ ነገር ተምሬያለሁ። በጣም ብዙ ነገር ተምሬያለሁ ከልጄ። ባለቤቴ ከተወሰነ ድረስ ገፍታ ከዛ በኋላ ነው እኔ ተቀብዬ እንትና የተወሰነ የጤና ጉዳይ ስለነበር ከሷ ተቀብዬ እንግዲህ እስካሁን ድረስ አምደዋን ውስጥ ዲሊንግ ነው። Thank you. በጣም እናመሰግናለን። I'm also curious to know ሲብሊንጎቻችን እንዴት what was your first encounter የመጀመሪያ ኢንካውንተራችሁ ከአውቲዝም ጋር እንዴት እንደነበር እና what was the feeling like for you? ከሜላት ጀምራለሁ። Thank you for asking that question. That's my first encounter with autism. This was like before my brother was even born. Was this one autistic girl? She was my age at church. And I saw how people treated her at church. And when I knew that my brother had autism, I was like, is this how he's going to be treated? Is this something that I can protect him from? And as a sibling, that's what inspired me to know more about my brother. I really like spend time advocating for him. And yeah, my first experience with autism made me scared for April. Thank you for sharing that. Ryan? For me, my brother is just 1 year away from me. So to be honest, I never really understood what it meant for him to really be autistic. I thought it was just like him being my brother. I first began to understand what that really meant when I saw the way other people acted, the way other people talked, and as we started going to school. And so, like Melat said, that's when I started becoming afraid because he didn't have the same kind of voice I did to speak out for himself, to be able to explain to others how he felt. Although at home I could understand and see him and know him, others would never be able to see him the way I saw him. And so that's what's really inspired me to really want to look for ways, how can I share his voice? How can I help others hear him, hear others like him, and make our community a really accepting place for people like my younger brother. That was kind of how I first came to understand what autism was, both in our communities and in the world as a whole. I'm curious also to know how does autism affect the family? How does autism affect each individual person?
and how does it affect you? ከሰላም እንጀምር። You know, when autism comes in your life, it just enter and disturb and bother actually, because the first time you have that in your family is something that you don't understand, you don't know, and you don't know how to deal with it, and of course it's a challenge for everyone. And in the family, everyone has different personality, everyone has different perspective, so everyone doesn't understand it at the same time, and also doesn't grow at the same time to understand it. So that's really a huge challenge in the family. And also when I say family, I would like to really highlight the two families, you know, the dad family, the mom's family. So everyone doesn't understand the same way you understand, or also the same way you want them to understand, because you're dealing directly with your child with autism, and make it accepted with the entire family. That's really a huge challenge that I faced actually personally, sharing my experience. Yeah. በጣም ጥሩ ሙሉጌታ። በዚህ ነገር እንግዲህ አንድም የራስ ይህን ነገር አክሴፕት አድርገን ወደ ተግባር በሄድንበት ሰዓት በጣም ብዙ ይጎትቱኝ የነበሩ ነገሮች፣ ስለ ሰው ጨነቅ ነበር በጣም። ልጄ አንድ ነገር እንዳያረግ፣ ልጄ ይረብሻል፣ የሰውን ለምሳሌ አሁን ቸርች ስንሄድ የሰውን ቸርች የሚሄደውን ሰው ኤክስፒሪየንስ ያበላሽበታል። ሰው ቤት ይዤ ለመሄድ የሰዎችን እንትን ትዝ ይለኛል፣ ፍላት ስክሪን የመጣበት ጊዜ ነበር። it was like $10,000 እና ልጄ እየተንደረደረ ግድግዳ እየሄደ ይገጭ ነበር እና እሱ ሁሉ ኤክስፒሪየንስ አለኝ እና ከሰው የመገንጠል ብቻ የመሆን ነገር አይቻለሁ በራሴ ላይ፣ የሰውንም የመጠበቅ ለልጄም የሚሆኑ ነገሮችን በዛ ያሉ ነገሮችን ለመስራት ስሞክር እና እሱ በጣም አፌክት አድርጎኛል። ሌላው ደግሞ too much information አንዳንድ ጊዜ በዛ ጊዜ ኦርጋናይዝ ተደርጎ ለእኔ ልጅ ሊሆን የሚችሉ ነገሮችን ማግኘቱ በጣም አስቸጋሪ ነበር። ቅድም ሰላም እንዳለችው እና too much information ከሰው የምናገኘው ኢንፎርሜሽን ነበር ጉግል ተደርጎ በምናነብበት ጊዜ። ይቅርታ አንድ ጊዜ if you guys ሁላችሁም ሚት ብታደርጉ ራሳችሁን we'll appreciate it። background noise እየመጣብን ነው። ይቅርታ። go ahead ሙሉጌታ። እና እንደሱ አይነት ችግር አለ። Do you guys carry armor for car? That's going to be on aisle 15. So go down this way, 15? make a left, and once you get to aisle 15, they'll be on the back to your left hand side. Okay, thank you. Okay, thank you. Can you please mute Eden the Daraja? Thank you. Go ahead. እና የእሱ አይነት ችግር ነበር እና በተቻለ በራሳችንን ይህንን ነገር ወደ ተግባር ለሱ ሊሆን የሚችሉ ነገሮችን ሰብስበን እንትን ስንል ብዙ ኢንፎርሜሽኖች አሉ። እንግዲህ ኦቲዝም ስፔክትረም ነው። ለአንዱ ልጅ የሆነው ኢንተርቬንሽን ስታይል ለሌላው ልጅ ላይሆን ይችላል። ተነጋግረን እንኳን የምናገኘውን ነገር በአንድ ላይ ወደ ቶሎ ብለን ወደ አክሽን የመመለሱ ጉዳይ ላይ ችግር ነበረ እና በዛ ጊዜ እንደው ለሌላውም ሼር ማድረግ የምፈልገው የራስን ድክመት ብዙ ነገሮችን መስራት በሚችልበት ሰዓት ብዙ ጊዜያቶችን ዌስት አድርጌያለሁ እና አንዱ ትልቁ ችግር የብዙ ኢንፎርሜሽን ወደ አንድ ላይ መጥቶ ካይንድ ኦፍ ቦትልኔክ ነገር ፈጥሮ
በሚደረገው ኢንተርቬንሽን ላይ ሁሉ ኢንተርፊር አድርጎ ነበረ። ሌላው ካለሁበት ቦታ ወጥቼ ማሰብ አልችልም ነበረ። አሁን እንግዲህ ከዛ ወጥቼ ሳይ በኋላ አካባቢ ሼር ማድረጋችሁ እንትን አለ ወጣ አርጌ ማየት የምችልበት ሁኔታ አልነበረም። ራሴን ውስጥ አርጌ ስለማየው ብዙ ሊጠቅሙ የሚችሉ ነገሮችን ሳላያቸው ያለፉ ነገሮች ሁሉ ነበሩ እና እሱ አይነት ችግር ነበር። እንግዲህ ፕሪቲ ማች እንደዚህ አይነቱ ችግር ነው ያሳለፍነው። ሌላው ደግሞ አንድ ላይ ሆኖ የመስራቱ ጉዳይ ላይ ባለቤቴ ትንሽ ጤና እንትን ስላልነበራት አብረን መስራት አልቻልንም ነበር። የእሷም የራሷ ችግር ነበር። ይህንንም ሜንሽን ማድረግላችሁ እንደው ኢንፎርሜሽን መስጠት ብቻ ሳይሆን አንዳንድ ጊዜ ሳትጠብቁት የሚመጡ ነገሮች አሉ እና እነሱም ከእንደዚሁ አይነት ማድረግ ከምትፈልጉት ነገር ሊያግዳችሁ የሚችሉበት ሁኔታ ሊኖር ይችላል እና ወደፊት ዲስከስ የምናደርገው ወደ ምን ቢሆን ጥሩ ነው የሚለው እንትን ላይ የራሴን ኤክስፒሪየንስ ሼር አደርጋለሁ። በጣም ጥሩ። አሁን ደግሞ ወደ ሲብሊንጎቻችን መሄድ ፈልጋለሁ። I really was thinking, and I want people to understand, usually there is support for, parents, families, older folks, right? But we tend to not support enough our siblings. So if you can tell us, what is it like to have a sibling with autism? In some cases, I used to run the shop, and some kids would say, I can't bring my chaos, and I get in a fight with my friends because they would make comments about my brother or sister. So what was it like for you, or what is it like for you still being a sibling? Ryan? Thank you so much for asking that question. Being a sibling with someone with autism, I say it's a lot of a mix of emotions. You have the really great days, the happiness, the joy, the learning that comes from it, and you also have the hardship and the trials. I think one thing though that I really want to talk about and share with all of you is that as a sibling, you often feel a little bit lonely, and it's not anything to do with you're having a sibling with autism. It's the fact that you don't feel like there are others that understand your experiences. Going school, you'll find that the majority of people, they don't quite understand what exactly autism is. They can't imagine being in your position because they've been born, raised neurotypical. And so that's why oftentimes you feel alone. You can't relate to others in the same way. And you know that they might never end up understanding the experiences that you're going through. So even if you're okay with the way that your life is proceeding and you're really happy with everything, it becomes very difficult to be able to relate and explain yourself to others. That's one of the biggest reasons why we co-founded RAY, Raising Autism Awareness Among Young Ethiopians, so that not just those with siblings with autism, but that we would be able to spread and make others aware so that we wouldn't feel that same loneliness. We could still understand there are others around us that are going through our same struggles, going through the same things we are, and we could go and then do things to help make other people aware of what we're dealing with every single day, the struggles that we face, the lights that we face, the happiness that we gain, and also the sorrows that we have. Since it's what people don't understand, I feel, is that autism is a huge mix. It's an entire complex kind of world that we live in every day. And it's not something that we can really just explain in one conversation, which is why we find it really important to meet together to talk. That's why I'm so happy to have been invited here with all of you so that we can really discuss what this is to us, how it's impacted us, and how we can share our experiences to help others. Thank you very much. Thank you. That was really awesome. Mela, do you have anything to add on that? Yeah, I really love all the points you brought up. I feel like you summarized that perfectly. The loneliness of being a sibling of someone with autism is very real, and that is one of our main purposes of our organization. I want to talk about the hardships as well.
I feel like that loneliness comes from you becoming this sort of third parent in a way, because that joy that you feel is like, oh my gosh, he or she has improved, they've done better, they've grown, and then in the same time you feel like that fear. How about like if he's like mistreated at school, or she's not being heard by her friends? So even you have to put your own emotions aside when things get difficult. Oh, I want to see that movie with my friends, but if he comes along with me, then he probably might not be comfortable sitting in a room in the dark for an hour straight. So you have to think outside of yourself when you become a sibling, and that really connects with the loneliness, because your other peers are not thinking like this. So things are harder to understand them and them understand you. Very, very true. And this is a passion of mine. I've always really advocated for more support for siblings, because that's the longest relationship that a child will have in this world, is the sibling relationship. And we need to do a better job supporting our siblings. So but I want to encourage everybody that's watching, please encourage your children to join a sibling group. We have one with Melatina Ryan create ያደረጉት group አለ. It's a Habesha group, so please join. No matter what the age is. I think for the younger kids, you'll talk about it a little later, but no matter what the age is, kids need to know, like siblings need to know, ሌሎችም ሲብሊንጎች እንዳሉ ብቻቸውን እንዳልሆኑ. They need to hear from other people what they're going through, so they can understand that እነሱም የሚሄዱበት journey ሌላም ሰው ሼር እንደሚያደርጋቸው. There are things that they can exchange information ምናምን ሊቀያየሩ ይችላሉ. ስለዚህ I strongly encourage for you families to encourage your children to join this group. የሚቀጥለው ጥያቄ ወደ ግሩም ይሄዳል. sibling support for families ብለን እናወራለን እና በስኩል ደረጃ የምታየው ነገር ሌሎች ልጆች typically developing የሆኑ ልጆች ወደ autism ወዳላቸው ልጆች ያላቸው አመለካከት እና what do you tell parents with typical developing children to tell their kids about their peers with special needs or autism, also siblings of children with autism? በጣም ጥሩ ጥያቄ ነው ፌቨን። ምናልባት ብዙዎች ላያዩት የሚችሉት የልጆቹ ህይወት የሲብሊንጎቹም ሆነ የራሳቸው የልጆቹ with the kids with autism ዓለማቸው ሌላ ትምህርት ቤት ውስጥ ሲመጡ completely ኢንተራክሽናቸው ሌላ ነው። ኮሙኒኬሽኑ በሙሉ ፎርማል ኮሙኒኬሽን ነው የሚሆነው እና የመጀመሪያው ነገር ኦብዘርቭ የምናደርገው ነገር ቤዚክ ነው ብለን በሌላው ልጅ ላይ ኦርጋንትድ አድርገን የምንወስደው ራስን መግለጽ፣ ፍላጎትን መናገር፣ አንድን ነገር በአንድ አረፍተ ነገር ሰብሰብ አድርጎ የሚፈልጉትን ነገር ኮሙኒኬት ማድረግ፣ ያ ሁሉ ቻሌንጅ ሲሆን መቀመጥ ችግር ሲሆን ቤዚክ ናቸው የምንላቸው ነገሮች ሚስ ሲያደርጉ ሬድ ፍላጎች መታየት ይጀምራሉ። ምክንያቱም ያው ቲፒካል ለሆነ ልጅ ስለሆነ ትምህርት ቤቶች የሚዘጋጁት እና የተዘጋጁት ወዲያው ከኖርሙ ወጣ ያለ ነገር ሲታይ አይደንቲፋይ ለማድረግ ቀላል ነው። በሌላ በኩል ደግሞ ልጆቹ ራሳቸው ዲያግኖሲሱ ኖሯቸው ከመጡ ህጋዊ ተጠያቂነትም ደግሞ ስላለ የማወቅ ግዴታም ደግሞ አለበት አንድ አስተማሪ። እንደ ስኩል አድሚኒስትሬተር የመጀመሪያ ስራዬ እነዚህ ልጆች አንደርስታንድ ማድረግ እና የመጀመሪያ ኮኔክሽን እና ኮንታክት መፍጠር ነው ከትምህርቱ ከብሉ ውጪ ማለት ነው። ከወላጅ ጋር እንደገናም ደግሞ ከልጆቹ ጋር። ከዚህ ጋር ደግሞ በተያያዘ ሲብሊንግ አለ ወይ? ሲብሊንግ ካለ
የመጀመሪያው ደግሞ ከዛ ከልጁ ቀጥሎ የምናናግረው ወይም እኔ የማገኘው ሰው ነው ሲብሊንጉን ነው። ለምንድን ነው ከተባለ ስለ ልጁ ለመረዳት እና ያንን የኮሚኒኬሽን ላይን ክፍት ለማድረግ ነው። መግባባት ላይ መጀመሪያ ላይ ጥሩ ስራ ከተሰራ ሌላው I think ወደ ራሱ አቅጣጫ የሚመጣ ይመስለኛል። ብዙ ሲብሊንጎች ላይ የሚመጣው እንትን መቼም Ryan and Melat, I mean, kudos to everything that you do, to rally up with the rest of, your friends and families who have, people and kids with autism. It's a huge support because as dads and moms, Ashwin Legeta and also my other sister, she mentioned ለነሱም በጣም ቻሌንጅ ነው, really challenge ነው እና what you're creating is just a space to be a good support for your peers too. እናንተ የምታደርጉት ነገር እዛ ትምህርት ቤት ውስጥም we wish that would actually happen. We try ብዙ ጊዜ successful ላንሆን እንችላለን, ግን ልጆች እንደዚህ ሊንክ አፕ እንዲያደርጉ ለማድረግ እንሞክራለን እና የሚመጣው ኢምፓክት ሲብሊንጎች ላይ የሚሆነው ነገር ያው በአንድ በኩል አድቮኬት ለማድረግ ሲሞክሩ ታያለሽ, which is really nice. በሌላ በኩል ደግሞ ልክ ሜላት እንዳለችው ነው, protective ናቸው, they're just very protective ናቸው እና አንዳንድ ጊዜ they እንዴት ነው መሐከለኛ ሰው ሆነው ደግሞ ይመጣሉ, ለወንድሞቻቸው ለእህቶቻቸው ይናገራሉ, አላ አይደለም አንደርስታንዲንግ እንዲፈጠር የቻለውን ነገር ይፈጥራሉ. ትልቅ ሮል ነው እሱ, ከምነግራችሁ በላይ ትልቅ ሮል ነው. So reach out to the teachers, reach out to the friends, and there's no mystery about it. I tell you, once a kid is just with autism and in the classroom, come on, in the classroom he's going to be there for about the next 2 semesters, right? With that group maybe for a semester. So it's easier to communicate upfront. Yanan relationship ልጁ build እንዳያደርግና understanding እንዲፈጠር ማድረጉ ጥሩ ነው. እሱ ላይ በርቱ ነው የምለው እና በእንደዚህ መልኩ ኢምፓክት ይኖራል. ኮርስ እንግዲህ ፕሮፌሽናል ሰርክል ውስጥ ደግሞ ተጠያቂነትም ስላለ ያው ወደ ኋላ ላይ እንመጣበታለን. ወደን ሳይሆን በግዳችንም ጭምር ያንን ሰፖርት ደግሞ ጋርነር እናደርጋለን ማለት ነው ከተለያዩ ቦታ ላይ አሁን በጣም ጥሩ እንግዲህ ሁላችንም ሲብሊንጎቹንም ልጆቹንም ሰፖርት ማድረግ አለብን ከኤጁኬተር ጀምሮ እስከ ኮሚኒቲ ድረስ እስከ ወላጆች ድረስ እና የኮሚኒቲ አዌርነስ የኮሚኒቲው አዌር የመሆኑ ጉዳይ how important it is ሙልጌታ ብትጀምርልን። Thank you. በጣም ልቤ ውስጥ ማስቀመጠው ቅድምም አንዳንድ ዴፊሲት ብዬ ከጠቀስኳቸው ላንጉዌጅ ስለ ኦቲዝም እውቀት ሰፖርት ዛክ ኢሚዲየት ሰፖርት ከሱ ጋር ተያይዞ አብሮ መምጣት ያለበት የኮሚኒቲ ሬዲ መሆን ነው። በአንዳንድ ኮሚኒቲ ውስጥ ይህንን ነገር አውቀው ተዘጋጅተው ከፋሚሊዎች ጋር አብሮ የሚሰሩ የኮሚኒቲ ሰዎች አሉበት አዌርነስ በደንብ የተሰራበት ቦታ ብዙ ሰዎች ሊጠቀሙበት የሚችሉበት ሁኔታ አለ። ስፔሻሊ ችግር ያለበት አሁን የቋንቋ ችግር ያለ ነገሩን የማወቅ የቋንቋ ብቻ ሳይሆን ነገሩን የማወቅም ችግር አለ እና ይህንን ነገር ኮምፐንሴት ለማድረግ አዌርነስ በጣም በጣም ኢምፖርታንት ነው። ብዙ ነገሮችን ለማድረግ ሞክረናል። አትሊስት ልጆቻችንን ለማሳየት ሞክረናል። በየበዓሉ ላይ ልጆቻችንን አውጥተን አሳይተናል። በዓል ላይ ምንድነው ሪሳይክል እንዲያደርጉ ለማድረግ ሞክረናል። ዶክመንተሪ አዘጋጅተናል። ቤተክርስቲያን ውስጥ የተለያዩ ዝግጅቶችን እንዲያዘጋጁ አድርገናል። እንግዲህ ትልቁ ምንድነው እነኚህ ልጆች they are here ኮሚኒቲው አክሴፕት እንዲያደርጋቸው ኮሚኒቲው አክሴፕት ሲያደርጋቸው ደግሞ ቤተሰቦች ትልቅ ረፍት ነው የሚያገኙት። ትልቁ ቅድም እንዳልኩት የሰውንም ጭንቀት
የሰውንም ደስታ ለመጠበቅ ነው ልጆቻችን የምንይዘው እና አክሰፕት የሚያደርግ ኮሚኒቲ ሲኖር ያ ራሱ አንድ ትልቅ ሸክም ከኛ ጋር ቀለለ ማለት ነው እና awareness is a very good thing በምንነጋገርበት ሰዓት አንዳንድ ጊዜ ስህተት እንሰራለን developmental disability ከኦቲዝም ጋር አንድ ላይ አድርገን ያው ግን ያው እንደሚታወቀው developmental disability ሰፋ ያለ እንትን ነው አንዳንድ ጊዜ ሰፖርት ግሩፕ ስብሰባ ላይ ቁጭ ብለን ስንነጋገር ሌላ ቦታ ያሉ ልጆችን ሁሉ አስቀምጠን ስለ ኦቲዝም ነው የምናወራው ስለዚህ not only awareness ለሁሉም ሰው እና ማወቅ የሚችልበትን ሁኔታ መንፈጠር ከሆነ very important እና ትልቁ ነገር ደግሞ ወደ ኋላ ተመልሼ ሳስበው ወደ ኋላ በሄድ ነው መጀመሪያ ልጄን ማወቅ ላይ ነው ማተኮር እና ልጄን ለማወቅ ምንድነው የሚያስፈልገኝ ትምህርት ባይኖረኝ ዕውቀት ባይኖረኝ የስልክ ማውጫ የሚያክል ዶክመንቶች ናቸው አሉት እሱን እንዴት ነው ማነበው አንብቤስ እንዴት ነው አንደርስታንድ ማድረገው ስለዚህ ብዙ ሪሶርስ አለ ኮሚኒቲ ውስጥ እንዴት አድርገን እንርዳችሁ ነው የሚሉት ስለዚህ የአዌርነስ መስራታችን በኤርሊ ስቴጅ ላይ ችግር ካለ ሪሶርስ መፈለጉ ላይ በግድ ብዙ ጊዜ ማጥፋት ያለብን ይመስለኛል ምክንያቱም እሱ ትልቅ ነገሮችን አፌክት ሊያደርጉ የሚችሉ ነገሮችን እርዳታዎችን ማግኘት የሚችልበት ሁኔታ ያለ አንዳንድ ጊዜ ግን በእኛ ካልቸር አካባቢ በተለይ ዘግተን ነው ለሰው እንዳያቀብን በተቻለ መጠን ደግሞ ብዙ ስንታገል የነበረው ነገር ምንድነው ልጆቻችንን ከዚህ ነገር ውስጥ ማውጣት ነው ኢሚዲየትሊ ከዚህ ነገር ውስጥ አውጥተን ደህና ልጆች እንዲሆኑ ለማድረግ ነው እና ከዛ አልፈን ግን የሚደረገው ነገር ላይ ብዙ ጥረት ሳናረግ ጊዜ ያልፋል early intervention ስለዚህ awareness መስራቱ ብዙ አጋሮቻችንን ሊያመጡልን ይችላሉ ልጆቻችን ላይ ብዙ ለውጥ ሊመጣ ይችላል በቤተክርስቲያንም አካባቢ እኔም am really thankful for our church ኮሚቴን አካባቢ ያለው ሌሎችም ቸርቾች አካባቢ ጥሩ ስሜት አለ ወደፊት ብዙ ስራ እንሰራለን ከሌሎችም ኮሚኒቲዎች ጋር እና ልጆቻችንን ማሳየት አለበት ስንጀምር ያልነው ነገር ምንድነው ዲያግኖስ ሲሆኑ ማንንም አይተን አናቅም ነው ኦቲዝም ምን እንደሆነ ስለዚህ ልጆቻችንን አውጥተን ስናሳይ ሰው ምንድነው ይሄ ነገር ማቴሪያሎችን እንሰጣለን እነሱ ማቴሪያሎች ማንበብ ይጀምራሉ እነሱን ሲያነቡ ነው እንግዲህ ጠበቃ የሆነ ሰው ሊረዳን ይችላል አስተማሪ የሆነ ሰው አንብቦ ስለ አይፒው ዲስከስ ለማድረግ እስቲ ጊዜ ያለኝ አንድ ሰዓት ቮለንቲር ማድረግ ይችላል ዲስከስ እናደርግ ሊል ይችላል እንደሱ አይነት ነገሮች ሁሉ ተያይዘው የሚመጡ ነገሮች አሉ ስለዚህ for the safer for the helpful community awareness በጣም ጥሩ ነው thank you very much በጣም ጥሩ ሰላማዊት በዚህ ነገር ላይ ሙልጌታ ያለህ ኤክስፒሪየንስ በቸርች በጣም ደስ ይላል I unfortunately didn't have that kind of amazing experience awareness አለ autism awareness አሁን በእኔ እንኳን ጊዜ ስቆጥረው 15 ዓመት አልፎታል there is the awareness now is the acceptance and the action የሚያስፈልገው በአሁኑ ሰዓት ወላጆች ብዙ ነን knowledge አለን ዕውቀቱም አለን እናውቃለን we are working resources so we can do that thing and the community like church and other communities should accept us in order for us to do the program or the education for to anybody crash course መስጠት ከተፈለገ መስጠትም እንችላለን እንዴት አድርገን እነዚህ ልጆች ኢንክሉድ እንዲሆኑ ማድረግ እንዴት እንደምንችል ማስተማር እንችላለን ፕሮግራሙን ዲዛይን ማድረግ እንችላለን ይሄንን ማድረግ እንችላለን ፊዚካሊ ብቻ ሳይሆን ይፈቀድልናል ወይ into the community ነው እንግዲህ አሁን ልጅ 17 ዓመት ሆኖታል ይሄንን ላደርግ አልቻልኩም እዚህ ግን አንድ ሼር ማድረግ የምፈልገው ኤክስፒሪየንስ አለኝ ዌስት አፍሪካ ስንኖር እዛ ሪሶርሱም የለም ዌስት አፍሪካ ከበድ ያለ ነው ሪሶርሱም የለም ኢቨን ከኢትዮጵያም ራሱ የባሰ አስተሳሰብ ነው ያለው በኦቲዝም በኩል ግን ምንድነው ያደረግነው ወላጆች ተሰብስበን አላውቃቸውም እኔም አያውቁኝም ግን ተጠራሩ ከየትምህርት ቤቱ እንደዚህ ያላችሁ ልጆች ተጠራሩ ተሰበሰበን 20 ወላጆች
መቀየር ጀመርን። ሁሉም የራሱን እውቀት፣ የራሱን ኖሌጅ፣ የራሱን ስኪል ይህን እችላለሁ ብሎ ሁላችንም ደረደርን። አሁን ያንን ስኪላችንን የተወሰኑ ልጆችን እየወሰድን መስራት ጀመርን። አንድ ይሄ ነው። ሁለተኛ ደግሞ ምንድን ያደረግነው በየትምህርት ቤቱ ተሰማርተን እኔ ኬቪንን ይይዛለሁ፣ አማንዳ ዲሪየስን ትይዛለች። እንደዛ ነገር አድርገን መኖር ጀመርን ማለት ነው። እና ወላጆች ያለንን knowledge እና skill እና even ራሱ the caring and also the willingness ያለንን በጣም underestimate ይደረጋል በኮሚኒቲው። ኢቨንም ዲስሚስም የሚደረግበትም ደረጃ አለ, which is really too bad. So ግን እኛ ወላጆች ተሰብስበን በመተባበራችን our voice was so strong that the school let us do what we did ማለት ነው. አሁን ይሄንን ሳገኛቸው አንድ 6 ወር ሲቀረኝ ነበር እዛ ሀገር። በ6 ወር ግን ያንን ኤክስፒሪየንስ አይቼ ኖሬው እንትን አልኩኝ እና እዚህ ስመጣ I'm sorry again, I didn't see that. I didn't see that because I don't know actually ለምንም ማየት እንደማልችል ግን ሪሶርሱ አለ even better than Africa አይደለ because US has invested a lot on autism than any other country that I have been in, and I don't see that kind of work done here. Maybe there is no that survival that we had and have in Africa. I don't know really. ለምን እንደሆነ እና አሁን the solution in my opinion is awareness አለ አክሰፕተንሱ እና አክሽኑ ለመኖር ምንድነው ማድረግ የምንችለው የሚለውን ጥያቄ ነው ማድረግ ያለብን በአሁኑ ሰዓት ብዬ ነው የምናገረው። ምን ነገምተው? በጣም ጥሩ። አይ ቲንክ ያው ሰላም ልጆች እኩያዎች ናቸው ነው አይም 17 ዓመት ነው። you know since his first diagnosis and the name autism and ምን ማለት እንደሆነ ከገባኝ ጀምሮ we made big strides በእኛ ኮሚኒቲ በኢትዮጵያን ኮሚኒቲ we're not there yet ብዙ ይቀረናል ግን that's why we do what we do አሁንም ይሄንን ነገር እንትን ምንለው advocacy ስራ የሚሰራው you know outreach የምናደርገው it's for people to understand autism and understand አድርገው ልጆቹ መማር እንደሚችሉ contributing members of society መሆን እንደሚችሉ that they need the support of their community. የኛ ኮሚኒቲ ከራሱ የወጣውን ልጆች ካላቀፈ ማን ነው የሚያቅፈው? እና so that's what ይሄን የምንሰራው ለዚሁ ነው. So we want each and every person that watches ይሄንን video we want you to be inclusive. You know ልጆች ሲመጡ autism አለባቸው እነሱና እኛ ዲዛይን ነገር መኖር የለበትም. They're just as human being as anybody else and they have their talent, God-given talent. As a society, as parents, as community, it's our job and responsibility to figure out what that is and help them achieve that. እና ይሄንን ደግሞ ቤተሰብ ብቻ ፋይት አድርጎት የሚችለው ነገር አይደለም። ሲብሊንግ ብቻ ፋይት አድርጎ አቺቭ ሊያደርገው የሚችለው ነገር አይደለም። It takes every one of you that are watching this or not watching this. So make sure that you support your families autism ሆነ ሌላም developmental disability ያለባቸው ልጆችን ሰፖርት የሚያደርጉ ቤተሰቦች ሲብሊንጎቻቸውንም you know ማቀፍ መቻል አለብን። You have to teach your kids, your typical developing kids. Feel fortunate that you don't have to you know fight this fight, right? So teach your kids instead to be accepting, to be inclusive to our kids with special needs and our siblings. ብዬላለሁ ይሄንን በማስመልከት ማለት ነው። እና ሌላው ደግሞ ይሄንን outreach እና advocacy ስራ በማስመልከት you know የሲብሊንግ ግሩፖች አለ ብያለሁኝ። I would like to ask you know our siblings what have been the challenging part of this advocacy work? ሌላ Ryan?
Our advocacy, like as an organization. Oh, so what has been challenging to you since you started this group? I feel like our biggest challenge is, like you guys said, balancing between awareness and acceptance, and also having a space where people feel free to talk about their experiences. Because I feel like some of the mindset that we adapted is like, the person who's having the hard time is my sibling, not me. How can I have a possibly hard time compared to them? And I think we need to, get out of that mindset. I feel like we need to acknowledge there is hardship in being, a sibling of someone with autism. Of course, they're the ones who are going to be mistreated out later in the world, but we have to reflect on ourselves. We have to take care of our own mental health and things like that. So I would say that's our biggest difficulty right now. Good, thank you. Ryan? That was really well said. I'd just like to add on to that by also mentioning that a lot of that is indeed the biggest challenge, getting people really to kind of open up, because as siblings, we kind of spend our entire lives just kind of keeping quiet, because when you feel like when you speak out, people don't understand, and that's the hardest part. So we just spend our entire childhood growing up just staying quiet. So when we finally have an opportunity like this to really talk about our experiences, our struggles, the difficulties that we've had, we really don't know how to. We've never had that practice. We've never had that opportunity. And so that's kind of our biggest challenge right now, that kind of initial first step into really being able to talk about yourself. It wasn't easy for me too, because I was really used to just not ever saying anything, just kind of keeping it within myself. So I think our biggest challenge to overcome is really overcoming that barrier, that initial barrier of sharing our experiences. And from there, I think things will definitely get a little easier. Good. I want to talk about, we've talked about difficulties, and also want to talk about, having somebody that's diagnosed with autism in your family can also bring so much joy. So I want to talk about the joy also. So I will start with Groom. Having been an educator, and that's a lot of times we don't know. So we don't know teachers. We know teachers from school. So now that you're part of this group, we like to hear from you. What have been your joyous experience in teaching kids with autism? Evan, thank you. I just want to piggyback on the last comment, because I will allow it to transition later. ምክንያቱም እኔ ኤጁኬተር ብቻ ሳይሆን በቃ አባትም ነኝ። አም ኦልሶ ኮሚዩኒቲ ሜምበር አብሬ ከኢሲኤልኤ ጋር የዚህ የኤጁኬሽን ዊንጉን ለማስተባበር እንሞክራለን። አብረን ብዙ ስራ እየሰራን ነው። አይ ቲንክ እንደ ኮሚዩኒቲ ሚስ የምናደርገው ላክ የምናደርገው አሁን ሜላትና ራያን ያሉትን አንዱን ነገር ሚስ እናደርጋለን። in the adult group, in the community, we don't have a space. ሰላምም ያለችው እሱ ነው። we don't have a space. we don't ልክ በቤተ ክርስቲያንም ሆነ በቤተ እምነት ተቋማትም ይሆን በሌላም ቦታ እንደዛ ስናወጣ ይሄኛው ፓርት ልጆች የሚለው ካቴጎሪ ከነነፍሱ በመጀመሪያ ደረጃ ሲግኒፊካንስ አያገኝም። ከልጆችም ውስጥ ይሄኛው ደግሞ ሰብ ግሩፕ ነው እና አቴንሽን እንኳን አይሰጠው እና እንደ ክብደት እንደ ቻሌንጅ እንደ ያለ አይደለም እንደው መወጣት እንዳለብን አይነት ነገር አድርጎ እንደ በርደንም የመቁጠር ነገርን ትንሽ ቴንደንሲ ምናምንም አያለሁኝ ነው። አምላክ ለእያንዳንዳችን ልጆች የራሱ ዓላማ ስላለው እነሱንም ሙሉ ሰው አድርጎ በአምሳሉ ነው የፈጠራቸው። ሙሉ ሰው አድርጎ what they're different is they learn differently, they communicate differently, they function differently. ትምህርት ቤት ውስጥ ወደ ሁለተኛው ኮሜንት ስመጣ የምናየው ነገር ይሄንን ነው። አንዳንድ ጊዜ ለምሳሌ ላስቀምጥ፣ ሂሳብ ነበር ማስተምረው ሃይ ስኩል ውስጥ። እነዚህን ስቴፖች ተከትላችሁ እንድትሰሩ መጀመሪያ let me do this for you, I'll model it for you, and then we do it as an example together.
ከዛ በኋላ ደግሞ then you do it I do we do you do ይባላል ይሄኛው ማስተማር ሂደት እና እዚህ ጋር ሲመጣ ለቲፒካል ልጅ ይሄ ይሰራል ለስፔሻል ኒድ ላለው ልጅ ግን በመጀመሪያ ደረጃ ኮሙኒኬሽኑ ካለ ቨርባል ከሆነ ሌላው ማለት ነውና you just put it as one of the options hey this is one way of doing it hey, do you see any other way of doing it ብለን ያንን ልጅ እንዲያስብ መፍቀድ ይኖርብናል ያን ጊዜ ነው ጆይ የምትዩ ነገር የሚመጣው ምክንያቱም they see completely differently አንቺ ባሰብሽው መንገድ አይደለም የሚያስቡት ለምሳሌ አንድ ትንሽ ልጅ 12 በ12 ማባዛት ሰሌዳ ብትሰጪው ቲፒካል ልጅ መጀመሪያ in a column ወይም in a row እያንዳንዱን እየሰራ ነው የሚሄደው typical ያልሆነ ልጅ ግን they just look at this and then they might just do things randomly completely በማይታሰብ order በማይታሰብ ፍጥነት ጭምር ይጨርሱታል we need to create a space for that kind of stuff and that creates joy multiple ways of instruction multiple ways of delivery ከነሱም በኩል ሲመጣ ማለት ነው አንዱ ይሄ ነው ሁለተኛው እንደው በአንድ ነገር በአንድ በትምህርት ሂደት ውስጥ ከአንድ ኢንፎርሜሽን ከመድረሱ ወደ ተማሪ ከመድረሱ ፉሊ አንደርስታንድ አድርገውት ከዛ በኋላ አፕላይ ሲያደርጉት በሙሉ የእውቀትን ደረጃ በሙሉ ይወጡታል ብለን እናስባለን አይደለም ለቲፒካል ልጅ የምናርመው ውጤቱን ሊሆን ይችላል የደረሰበትን የመጨረሻ ኤንድ ሪዛልት ይሄ ነው አይደለም this is how I'm grading you ተብሎ ወይ ምርጫ ላይ ወይ ምናምን ይመጣል typical ላልሆነ ልጅ ግን you work you celebrate every single step motivational factor አለ አንድ ሁለተኛ understand ማድረግና መደረግ ነገር ነው ለዛ ልጅ ለቤተሰብም ጭምር ማለት ነው understand መደረጉ እንግዲያው የሱ ፕሮሰስ ምናልባት የት ጋር እንደሆነ የተሳሳተው አብረነው ስንጓዝ ነው አንድ አሳይመንት ሰተነው ዞር ምንለው አይደለም ለዚህ ነው ሰፖርት የሚያስፈልገው ልጅ ለዚህ ነው አይፒ ወይ ኢንዲቪጁዋላይዝድ ኤጁኬሽን ፕላን ላይ ስትቀመጡ ወላጆች የልጆቻችሁን ሁኔታና በደንብ ቻሌንጁን አይታችሁ የት ጋር ነው ይሄ ሰፖርት ያለው ይሄ ነው ጋፑ ይሄንን ጋፕ ትምህርት ቤቱ ሊሞላ ይችላል ትምህርት ቤቱ ሊሞላ ካልቻለስ ይሄንን ትምህርት ቤት አትርሱ በአሜሪካ መንግስት በኮንስቲቲዩሽኑ ትምህርትን ማስተማር የስቴት ማንዴት ነው የእያንዳንዱ ስቴት ማንዴት ነው ስለዚህ እያንዳንዱ ስቴት የተለያየ ኤጁኬሽን እንትን አለው ካሊፎርኒያ ለኪድስ ዊዝ ዲስአቢሊቲስ ጥሩ ፕሮግራም አለው እዛ ጋር ምን አይነት መብት ይሰጣቸዋል ለወላጆች ትምህርት ቤቱ የለኝም ይሄንን ሰርቪስ ላቀርብ አይችልም ብሎ መናገር እንዳይችል አርጎ ህጉ አስቀምጦታል ማለት መጠየቅ ትችላላችሁ ትምህርት ቤቱ የለኝም ካለ እንግዲያው ሌላ ኮንትራትም ወስዳችሁም ቢሆን ልጄ ይሄ ስለሚያስፈልገው በዚህ መልኩ ልጄን ብትረዱልኝ የሚለው አድቮኬሲ ከወላጆች እንዲመጣ በዚህ አጋጣሚ ነው መምከር ፈልጋለሁ so the joy comes in understanding in communicating and when you're teaching them at every single step celebrate እናረጋቸው አንድ የመጨረሻ ነገር ብዬ ልጨርስ ultimately ደግሞ እንደ ስኩል አድሚኒስትሬተር ደግሞ ትልቁ ደስታና ትልቁ joy especially in the special need ፕሮግራምን ራን እንደሚያደርግ ሰው አንድ ልጅ ወጥቶ ከዛ ፕሮግራም የተያዘለትን ጎል ይዞ መጥቶ ትራንዚሽን አውት ሲያደርግ ወይ ግራጁዌት ሲያደርግ ነን ዲፕሎማ ባውንድም ከሆነ ኮምፕሊት ካደረገ በኋላ ወደ ስራ ሲጓዝ ራሱን ሲችል ራሱን ችሎ እንደ አንድ የኮሚኒቲ አባል ሲሆን ማየት እንደዛ አይነት ጆይ የለም እና we're all in this together ለማለት ፈልጋለሁ በዚህ ጉዳይ ከትምህርት ቤቱም በኩል እንደ ኮሚኒቲ በጣም ጥሩ በጣም እናመሰግናለን usually እንግዲህ የአይኢፒ ነገር ታውቀዋለህና ከቲቸሮች ጋር ያለን ሪሌሽንሺፕ it's questionable so በጣም እናመሰግናለን ከኛ ሳይድ ሆነ ይሄንን ነገር ሼር ስላደረግልን the same question ሙሉጌታና ሰላም ብትመልሱልን what are the joys of raising a child with autism ሙሉጌታ ተጀመር okay በኔ በኩል
ብዙ ድክመት የነበረብኝ ኤሪያ ነበርና እነሱን ኦቨርካም ማድረጌ ሞር ልጅን እንዳወቅ የሚችልበትን ቱልስ ስለሰጠኝ እያንዳንዱ የሚያደርገውን ነገር ሁሉ ሴሌብሬት አደርጋለሁ። ብዙ ነገሮች አሉ አንደር ዘ ራዳር ስለምንበሳጭ ብዙ ነገሮች አንድ ላይ ስለሚመጡ ማናቸው ብዙ ነገሮች አሉ። እነሱን ነገሮችን በኋላ መስተዋት እንዳያርጎኛል እና ያ ምን ከፍቶልኛል ልጄን በደንብ አንደርስታንድ ማድረግ የምችልበትን መንገድ ከፍቶልኛል እና ትንሽ ነገሮችን በደንብ መከታተል ስለጀመርኩኝ እያንዳንዱ ማያቸው ፕሮግረሶች እያንዳንዱ ማያቸው አንዳንድ ጊዜ እንኳን የሚመጡ ነገሮች ቢሆኑ እነሱ ትልቅ ስሜት ነው ሊፈጥሩብኝ የሚችሉት የፈጠሩብኝም እና አንዳንድ ጊዜ ከነሱ የሚወጣ ነገር አይመስልም። አሁን አንድ ቀን ልጄ you are a very caring person, I don't want you to change ነው ያለኝ። ጆሮዬን ማመን ነው ያቃተኝ። አንዳንድ ጊዜ እንደሱ አይነት ነገር አለ ጉልቅ ብሎ የሚወጣ ያ ማለት የምናደርገው ነገር ትክክለኛ ነገር ላይ ነን ያለነው የሚል እምነት አለኝ እና በአንድ ደረጃ እንትን ማድረገው በ13 ዓመቱ ንግግር ያድርግ ተብሎ ትምህርት ቤት ውስጥ ስቱደንት ኦፍ ዘ ይር ተብሎ ወረቀቶችን ለማዘጋጀት እየሞከርኩ ነበር እና በጣም ነው አንደር ኤስቲሜት የምናደርጋቸው ልጆቻችንን እሱን ለማለት ነው የምፈልገው እና ወረቀቱን 10 ጊዜ ነበረ ማስጠናው። መጨረሻ ላይ ግን ስቴጅ ላይ ሲወጣ ወረቀቱን ይዞ አልሄደም። ነገር ግን ምንም ነገር ሚስ አላደረገም ንግግር ሲያደርግ እና ብዙ ነገር አስተምሮኛል ያልኩት እሱ ነው። አንዳንድ ጊዜ ዝግጅቶችን በምናዘጋጅበት ሰዓት በጣም ነርቨስ እንሆናለን። አሁን ቸርች ውስጥ አንዳንድ ዝግጅቶች ስናዘጋጅ በቃ ድራሼ ነው የሚጠፋው። ምክንያቱም አንዳንድ ስህተት ሊሰሩ ይችላሉ፣ ላይቀበሉት ይችላሉ፣ በደንብ ፐርፎርም ላያደርጉ ይችላሉ የሚል እምነት ስላለ ነገር ግን መናገር እንኳን የማይችል ልጅ በፕሮግራሙ ባዘጋጀነው ፕሮግራም ውስጥ ተሳትፎ without any problem successful የሆነ ፕሬዘንቴሽን አቅርበዋል እና ልጆቻችንን ማመን ላይ ትግስቱን ስለሰጠኝ ያ ጥሩ እንትን ነው ብዬ አምናለሁ። ብዙ ነገሮችን አይቼበታለሁ እና ያንን ማለፍ የምንችልበትን ሁኔታ ማግኘታችን ለኔ ትልቁ ደረጃ ላይ ነው ብዬ ነው ማምነው። Great point. Salami. Joy is every day. Darius Gara. It's every day. It's a new day. Darius Gara. Na at a table, at a desk, minamaro bicha አይደለም ግን every day discover የሚያደርጋቸው ነገሮች አሉ። እሱ ላይ ሁል ጊዜ ነው የሚያስደስተኝ እና ብዙ ጊዜ ቻሌንጅ የማደርገው እኔ ቲንኪንግ ስኪሉን ነው እና በፍጹም ብዙ ጊዜ ሳስተምሮም ሆነ ምንም ነገር ስናደርግ መልሱን ቀጥታ አልሰጠውም ወይም ደግሞ ጋይድም አላደርገውም። ኢነሰንስ ግን ጥያቄውን ጠይቄ ቅድም አሁን ግሩም እንዳለው እሱ በሚገባው መልክ ሲደረግ መልሱን ሲሰጥ that's the joy እና ሌላ ደግሞ በራሴ ላይ በማስተምርበት ጊዜ ሆነ በምንሰራው ስራ ብዙ ማቴሪያል ዴቨሎፕ እናደርጋለን። እነዛ ማቴሪያሎች ተረድቶ ገብቶት ሲሰራ ከጆይ የበለጠ ነው አይደለ እና እነዚህ ነገሮች እሱን ከሱ ጋር ስለሆንኩ ነው ፊልም ማደርጋቸው ማለት ነው። It's every day anyway, so the joy, yeah. ግን ከመጨረሴ በፊት ግሩም ቴንኪው የትምህርት ቤቱን ፐርስፔክቲቭ ጆይ ስለነገርከን I really never had any idea እንደሚደሰቱ ትምህርት ቤቱ I'm sorry about that ግን በጣም ደስ ብሎኛል ስለሰማው። ፌቨን አንድ
አንድ ደቂቃ ብትሰጪኝ I really wants to I hope Salam is not going to be mad at me. ስለ ሰላም ስናገር እንደ ሪሶርስ ማርጌ ነው ለሌላ ሰው ሼር ማረገው። ሰላምን ካገኘኋት ጀምሮ በጣም ኦርጋናይዝድ ናት፣ በጣም ምቀናባት እናት ናት። እኔ የምቸገርበት ነገር ነው እሷ ላይ ማየው። ቤቷ ትምህርት ቤት ነው፣ ማመን ያቅታቸዋል። ላቦራቶሪ ነው የሚመስለው። እና የዳሪየስ የፈለጋችሁትን ጥያቄ ባለፉት 2 ዓመት 3 ዓመት 4 ዓመት ቀኑን ጠቅሳችሁ ብትሉ ሁሉ ነገር ኦርጋናይዝድ ሆኖ ተቀምጦ ነው ማየው። በጣም የሚቀናበት ኳሊቲ ነው ማየው። እሱ ነው እንግዲህ በኔ አካባቢ ሚስ ማረገው። በቤተሰቦች አካባቢ ትልቁ ነገር ልጆቻችንን ማወቅ ላይ ነው እና ኦርጋናይዝ ለማድረግ መሞከር፣ አቅምም ከሌለን አቅሙ እንዲኖረን ማድረግ እና ሰላም በጣም በትልቁ ነው ማየሽ። ያም ሲሪየስ ብዙ ነገር ነው የምታረጊው፣ ብዙ ነገር አስተምረሽናል እና አንቺ ማወቅና ከአንቺ ጋር አምፕል ኦፍ ታይም በፈለጉበት ጊዜ ደውዬ ማታ ሁሉ ቢሆን ዲስከስ ማድረግ የሚችልበት እንትን አለኝ። እንደሱ አይነት ሁኔታ ለብዙዎቻችን በር ከፋች ነው። you are the light in this dark እንትን እና I really appreciate that Salam. I couldn't agree more. And now actually this lead me to my next question. I don't know, it's not a question, it's a request actually. Salami, you've lived a very inspiring life. You know, most people diagnosed autism, they have difficulty even going to a store, let alone travel all around the world. And you've done it, and you've homeschooled him from all around the world. And now I want people to be inspired by you. So if you can just share some of your experiences, your travels. I know Darius is going to come later and talk about it. But as a mom, you know, the things you've done and the travels and the work you've put forward and the experiences you've had, I think people would be inspired to hear from that. No? To share with that again. Okay, thank you for this, Mulgita and Faven. ቅድም መጀመሪያ ላይ ኢንትሮዲውስ እንዳደረኩት ይቅርታ እንግዲህ ግሩም ከትምህርት ቤት ሲስተም ጋራ ትንሽ ያለያየኝ ፕሮግራሞች ራሴ መፍጠር ግዴታ ሆኖብኝ ነው። ቅድም እንዳልከው ልጆቹ በሚማሩበት ሁኔታ መፍጠር ነው እንጂ የቲፒካል ልጆቹን ፕሮግራም ጥሩ ብለህ ተናግረሃል እና that's exactly what I did. So it was a program designed for him ማለት ነው. So ቅድም እንዳልኩት autism was new to me, but it became a challenge that I need to overcome, not only for Darius, but also for me to be able to make an improvement for him. The educational program is one thing, the nutrition aspect is another thing, and also the social part and also dealing with the community with Darius is also a separate thing. So it's, like I said earlier, many hats that we needed to wear to make those interventions. So እዚህ ስንኖር የሆምስኩሉ ሁኔታ ይቀል ነበር ምክንያቱም the resources are available. We just have to use our creativity to make it happen so he can get it ማለት ነው. But the minute we traveled, and why we traveled actually is we needed and personally probably I needed a new challenge or a newness, in terms of for Darius to explore, to learn more, because he had a severe language disorder. We're still dealing with that language disorder, but he was severely impacted. So he needed to learn from many aspects, which the most important challenge was the time and space. So the traveling was a
a good resource to do so. When we traveled back to Africa, there was no resources at all. So we needed to focus on local resource. That's what we did actually. Ethiopia, we had the gardening. We use ECLA, to be able to build an academic program. ECLA ሰሪ እንግዲህ ብዙ ጊዜ ኢትዮጵያ ውስጥ ሰው ሁሉ ዩዝ የሚያደርገው ሪሶርስ አይደለም፣ ግን እኛ we used it. So we had a farm, a poultry farm of በሸክላ የሚሰራ. So we built an academic program around that. So it's language, it's science, it's social study, so all included in that area, because it's an immediate experience for Darius to learn concretely, ማለት ነው. And the gardening also is another aspect that we explore. Again, when we travel again to West Africa, we did the same thing. So local resource with the fabric they have, we did our fraction with the different fabric that we see, because West Africa ለጨርቃቸው የታወቁ ናቸው. So the main point is to use the local resource in order to make an educational program ማለት ነው. So ባጭሩ እንግዲህ ይሄ ነው የዴሪየስን እንትን ሪች ሊያደርገው የቻለው his educational program ማለት ነው. Yeah, and then we're here now, so we're continuing ማለት ነው እንግዲህ. በጣም እናመሰግናለን። that's a really inspiring journey እና ያው እንግዲህ autism ሆነ ምንም አይነት ዳያግኖስም ቢኖርም ባይኖርም ለልጆቻችን ያለን አላማ independently እንዲኖሩ ነው, right? So we want each and every one of us ልጆች ስንወልድ በቃ ራሳቸውን ችለው happily እንዲኖሩ ነው ፍቃዳችን እና this is no different kids with diagnosed with autism that will grow up to be adults with autism አይደለም. So ያንን በተመለከተ የትራንዚሽን ሰርቪስ ምን ይመስላል የሚለውን ነገር እነስኩ ሰሪ ግሩም ትንሽ ብታወራለን ስለ transitioning to adulthood. መቼም ያው ጥሩ ነገር ብቻ ነው ስለ ስፔሻል ኤጁኬሽን ፕሮግራም የተናገርኩት፣ ግን ሰላም ልክ ነሽ። ጋሽ ሙሉጌታ እንደዚህ እንትን ብለው ይሆናል፣ ብዙዎቻችሁ ኤክስፒሪየንስ አድርጋችሁት ይሆናል። እንዴት ብዬ እንደማስቀምጠው ባላቅም ግን ፕሮግራሙ እንደው let me put it this way, it's great when it works. በጣም ለልጁ ፊት ሲያደርግ ሁሉም ሰው አብሮ ሲመጣ ሪሶርሱም አብሮ ሲገኝ የተሻለ ውጤት ይገኛል። እዛች ደረጃ ላይ ለመድረስ ግን ጭንቅ ነው። ምክንያቱም ሲጀመር ራሱ በፍትጊያ ነው የሚጀመረው። እዛ እንደው ስዊት ስፖት ላይ ለመድረስ ግን እንደው ከብዙ ነገሮች ባሻገር ብዙ ጸሎትም የሚፈልግ ይመስለኛል። ትራንዚሽንን ግን ልጁ 12ኛ ክፍል ሲደርስ የሚታሰብ ነገር አይደለም። ገና ከመጀመሪያው ጀምሮ የትኛውም ኢንዲቪጁዋላይዝድ ኤጁኬሽናል ፕሮግራም አይፒ የአካዳሚክ ጎል እንዳለው፣ ሶሻል ጎል እንዳለው፣ ሌላው ጎል እንዳለው ትራንዚሽን ጎል አለ። አብሶ በዚህ በስቴት ኦፍ ካሊፎርኒያ በአይዲኤም አንድ ልጅ 14 ዓመት ከሞላው ከዛ ጊዜ ጀምሮ ኢንቴግራል ፓርት ኦፍ ዘ አይፒ ነው። ስለዚህ ልጁ መጀመሪያ ሲያድግ ወይም ከግራጁዌት ሲያደርግ ምን አይነት ኑሮ ነው ለመኖር የሚያስበው የሚለው ጥያቄ ተጠይቆ ልጁም ቢሆን የሚናገርም ከሆነ ተናግሮ ወላጅም ቢሆን ዝንባሌውን ተናግሮ አሰስመንት ውጤቱም በሚነግረው መልኩም ሊሆን ይችላል። from whatever observation transition goal ከመጀመሪያው ጀምሮ ሊጀመር ያስፈልጋል ማለት ነው። እንግዲህ ልጁ በቃ የሚፈልገው መሐንዲስ መሆን ነው። ልጁ መሆን የሚፈልገው ሚሊተሪ መግባት ነው። ልጁ መሆን የሚፈልገው ፋየርማን ነው።
ብሎ አንድ ጊዜ እንትን ካለ በኋላ እዛችሁ ጋር ብቻ በቃ ፊክስድ መሆንም የለበትም ከልጅ እድገት ጋር ብዙ ነገር ስለሚቀየር ማለት ነው and you have the right to ask እንደ ወላጅ አድማጮችም እዚህ ውስጥ ላላችሁም እንደው እንድታቁት የሚያስፈልገው ነገር አንድ ልጅ ሴንስ ካደረጋችሁ ትንሽ እንኳን ኦፍ የሆነ ነገር ከመሰላችሁ መብት አላችሁ እንደ ወላጅ your taxpayers በጽሁፍም ይሆን በቃል ወይም በስልክም ይሆን በምን መናገር ብቻ ነው ለትምህርት ቤቱ የሚጠበቅባችሁ ትምህርት ቤቱ ከዛ በኋላ የ5 ቀን የ10 ቀን የ20 ቀን የ30 የ60 ቀን ሪስፖንስ ሳይክሎች ስላሉት ወደው ሳይሆን ያው ህጉም ስለሚፈቅድ መልሶ ኮንታክት ያደርጓቸዋል አሰስ ለማድረግ በፍጹም እንዳትፈሩ what would it prove አሁን እኮ ልጁ ዳያግኖሲስ ከሌለው እንኳን አትሊስት ጥሩ ልጅ ከሆነ ወይም ጥሩ ሁኔታ ላይ ከሆነ ያንን ሁኔታ ቫሊዴት ስለሚያደርግላችሁ don't be afraid to get assessment ላይ make sure you request transitional assessment too ያ transitional assessment ለልጁ ሴት ነው የሚያደርገው ከወዲሁ አንዳንዶቹ ልጆች እኔ በቃ ቢዩቲ ሳሎን ነው መግባት ወይ ነርስ ነው መሆን የምፈልገው መክፈት ነው የምፈልገው እንደዚህ አይነት ቢዝነስ ካሉ ገና ሃይ ስኩል ውስጥ ያለ አብሮ ከትምህርቱ ጋራ ጎን ለጎን ያንን የካሪር ትሬኒንግ የሚወስድበትን እድል ከወዲሁ ማበጀት ይቻላል ማለት ነው እቺም እንዳላችሁ ኤክስፒሪየንስ እንዳረጋችሁት እዚህ ውስጥ ካላችሁ ሰዎች ከአድማጮቹ በቀላሉ የሚመጣ ነገር ከትምህርት ቤት ምንም ነገር የለም ብዙ ሰው ያለውን የሚወስኑት ነገር የፋይናንሻል ኮሚትመንት ስላለው የትኛውም ትምህርት ቤት በቀላሉ ሪሶርስ ይሄ ስላለን ኑ ውሰዱ ኑ ተጠቀሙ አይሏችሁም ባጭሩ it's not available until you ask but when you ask ያን ጊዜ ስራው ይጀምራል ማለት ነው ካልጠየቃችሁ ግን ልጁ ያስፈልገው ማለት ነው ወደሚል ነው የሚመጣው አንዴ ደግሞ መጠየቅ ከጀመራችሁ the squeaking wheel gets the oil ነው አይደለም የሚባለው ልክ እንደዛ ነው you got to make noise እኔ ይሄንን ነው የምለው ለወገኖቼ ይሄንን ነው የምለው እባካችሁ የቻላችሁትን ያክል ተናገሩ አድቮኬት ያዙ ሎየር አናግሩ ፐብሊክ ዲፌንደርስ ኦፊስ ጋር ሂዱ ለልጆቻችሁ ድምጽ መሆን ብቻ ሳይሆን ከብዙ ሰዎች ጋር ሆናችሁ ጩሁላቸው ሎየር ሲኖረው አንድ አይፒ እኛ እንዴት እንደምንርበደበድ አውቃለሁ ቀጥለጥ ብለን ነው ያንዳንዲቷን ነገር በትክክል ነው የምንሰራው ተጠያቂነቱ ብዙ ስለሆነ ይሄንን ምለው ስለዚህ ወደ ትራንዚሽን ጋር ሲመጣ ከመጀመሪያው ጀምሮ ልጁ ይሄን ያስፈልገዋል ከተባለና እንግዲያው በዚህ መልኩ ከሆነ ትራንዚሽን አውት ያደርጋል ከተባለ የመኖሪያ ሁኔታውን ኢንዲፔንደንትሊ ነው የሚኖረው በራሱ ነው ከቤተሰብ ጋር ነው የሚኖረው ከሲብሊንግ ጋር ነው የሚኖረው ኢቭን ለሲብሊንጋችሁም እንኳን ነው ከዚህ ሲብሊንግ ጋር ስለሆነ የሚኖረው ወደፊት 18 ሲሞላው ሙቭ አውት ስለሚያደርግ ለሲብሊንጉም አብሮ የመኖር ትሬኒንግ እንድትሰጡልኝ ፈልጋለሁ ወይ you can ask ትምህርት ቤቱ አልሰጣችሁም ሊላችሁ አይችልም ላይኖራቸው ይችላል ሪሶርሱ ላይኖራቸው ይችላል ግን ኮንትራክት አድርገው ከሌላም ትምህርት ቤት ከሌላ ቬንደር ጋርም አድርገው ያንን ነገር ያደርጋሉ ካልጠየቃችሁ ግን ይሄ አይሆንም እኔ የምለው ጠይቁ ነው አኗኗርን በተመለከተ ይሄ ነው ኢንዲፔንደንት ሊቪንግ ትራንዚሽን ጎል ነው ይሄ ሌላው የትራንዚሽን ጎል የኮሌጅ ፈንድ የኮሌጅ ስኮላርሺፕ በሉት ልጅን አሯሩጦ አስቸኩሎ ከስፔሻል ኤጁኬሽን ፕሮግራም ውስጥ ማስወጣት በቃ ያልታየ ድካም ነው እዛው አንድ ጊዜ ፕሮግራም ውስጥ ከገባ ፕሮግራም ውስጥ ቢቆይላችሁ ነው የሚሻለው ልጁ እኮ ሃይ ስኩል ከጨረሰ በኋላ እስከ ወይ ሃይ ስኩል እስኪጨርስ ወይም ደግሞ 22 አመት እስኪሞላው ድረስ በዚህ ፕሮግራም ውስጥ መጠቀም ይችላል do you know የኮሌጅ ፕሮግራም አብሮ መከፈል እንደሚችል እዛው ውስጥ ብዙ ሪሶርስ አላቸው የካሪር ትሬኒንጎችን መውሰድ ይችላል የተለያዩ ፈተናዎች አሁን ኤስኤቲ ምናምን እንደዚህ ልጁ መቀመጥ ቢፈልግ you can get a tutor ምክንያቱም ኤክስትራ ሰፖርት ስለሚያስፈልገው ማለት ነው ትራንዚሽንን ስታስቡ ልጁ ራሱን ችሎ ሊንቀሳቀስ የሚችልበትን ሁኔታ እድሜያችሁን ሙሉ መቼም ከልጁ እድሜ ሁሉ ጋር ይሄንን ነው አይደለም እንደ ቤተሰብ እየሰራን ያለ ነው ማጠቃለያው ያ ስለሚሆን just end with the end in mind ነው መሄድ የሚኖርብን at every step ነው ማለት
ብዙ ሪሶርስ ግን እንዳለ ብዙዎቻችሁ ብላችሁታል ያ ሪሶርስ ግን የሚገኘው ሲጠየቅ ነው እና ደግሞ ይሄንን ምለው ሐሳባችሁን እንኳን ከሌላ ሰው ጋር ለማላጋትም እንኳን ብትፈልጉ እኔንም ስልክም ምናምንም ያው ልታገኙ ትችላላችሁ I'm more than happy to work with you ግን አካባቢያችሁ ያለ any kind of advocacy group ግን ኮንታክት ማድረጉ ሁሉ ጊዜም ቢሆን ጥሩ ነው አብሶ እዛ ሙያ ውስጥ ላሉ ሰዎች ይሄንን ጉዳይ ብለው ኦፊስ ከፍተው ለሚንቀሳቀሱ ሰዎች ሎየር ጋር መሄድ ማለት በግድ መሟገት እንትላ ከናንተ ወጪም ላያስፈልግም ይችላል አድቮኬት ስለሚያደርጉላል they charge someone not you መንግስት ሊሆን ይችላል ቻርጅ የሚያደርጉት ለሰዓታቸው ግን you will have an advocate እዛ ላይ እሱ ላይ በርቱ ነው የምለው እንግዲህ በጣም ጥሩ so thank you እኔም በዚህ ላይ ትንሽ መጨመር ፈልጋለሁኝ እንግዲህ ያው ትራንዚሽን የሚጀምረው ከልጅነት ነው ከመጀመሪያም ጀምሮ ወደ ትራንዚሽን ነው የምንሄደው አይደለም so it's important to know ሰላም እንዳለችው ቀደም ለጌታን ብሎታል የልጆቻችንን ነገር ማወቅ ማንነታቸውን ማወቅ ኢንትረስታቸውን ማወቅ ምክንያቱም ultimately you know እሱን ተጠቅመን ነው ስትሬንግዛቸውን ተጠቅመን ነው reliable እና feasible የሆነ like lasting የሆነ career develop ማድረግ የምንችለው by the way regardless of any kind of disability no matter what disability employment should be guaranteed employment should be available to any individual with any disability there are accommodations there are things that we can do it will differ whether or not it's going to be full-time or part-time and everybody is employable according to the law ስለዚህ እነዚህ ልጆች እንዴት ነው ወደ ኢምፕሊመንት እና ወደ independent living ወይንም supported living ሊሆን ይችላል depending on you know what works ምናዘዋውራቸው ምክንያቱም we're not going to be there forever አይደለም siblingዎችም ሊያውቁ ይገባል ይሄንን you know like I see a lot of times like siblings stopping their own life to support their sibling that መሆን የለበትም because there are some resources that we can tap into and to make sure that the you know ልጆቹ የራሳቸውን ህይወት መኖር እንደሚችሉ ማለት ነው አሁን ለምሳሌ for example አንድ ልጅ በጣም ባስኬትቦል ላይ ከሆነ ኢንትረስቱና ባስኬትቦል ተጫዋች መሆን ቢፈልግ obviously ባስኬትቦል ተጫዋች ለመሆን በጣም difficult ነው rigorous ነው በጣም ብዙ ስኪል ያስፈልጋል so there are kids that are very fascinated በዛ በባስኬትቦል መጫወት የሚፈልጉ ተጫዋች መሆን የሚፈልጉ so we can create a transition plan around maybe working for a basketball team so you know the Lakers have you know available ስራዎች you know and so we can teach our kids to do a task you know በአንድ ነገር ላይ train አድርገናቸው there are people that are working you know compensate እየተደረጉ not የድሮ ቀርቷል ይሄ ድሮ ምንድነው ይሄ used clothes የሚሸጥበት ነው ብቻ አሉ ይሆኑ like you know thrift stores ምናምን ይቀጥሩና ድሮ ዲሰብል የሆኑ ሰዎችን በሳንቲም ደረጃ እየከፈሉ oh we're doing justice ሚሉ ነበሩ that's no longer working so we demand more እና demand የምናደርገው ልጆቻችንን we expect more from them እና competitive የሆነ employment ማግኘት ይችላሉ interested በሆኑበት you know እኛ አሁን እኔ በማልፈልግበት ቦታ ላይ ገብቼ መስራት አልፈልግም I'm going to be miserable ስለዚህ እነሱንም we shouldn't expect them to do the same the job that they don't want to so passionaቸውን አውቀን passionaቸው ምን ጋር እንደሆነ አውቀን ያንን ነገር ላይ ትሬን አድርገናቸው ስኪል አሰተናቸው በዛ በሚፈልጉትና ኢንትረስትድ በሆኑበት ኤሪያ ላይ መስራት በጣም ይችላሉ እና እኔ በበኩሌ ለልጄ that's what I want him to work dignity እንዲኖረው ፈልጋለሁ you know when he's 17 years old ትምህርት ቤት ውስጥ another 4 years next year senior ነው የሚሆነው 4 አመት እንደገና ይቀርዋል those are the times that I'm going to use to train him for a different one skill that interested በሆነበት so he can get employment እና የራሱን ኑሮ እንዲኖር ያስፈልጋል you know these are individuals human beings ናቸው
you know, who wants to live with their mother for the rest of their lives? That's not fair. I couldn't ask that from him, you know? So when the time is right and when he's ready, I would like to see him out and live on his own. Or it could be supported living, you know, there are programs that, you know, individuals can live, but I'm independent on there are stuff that can be hired for them that support them in their own intent. And that's something that we should look forward to. And that's something that we want the community to know. እነዚህ ልጆች ወደፊት እንደዛ አይነት ላይፍ እንደምንጠብቅባቸው ቢዝነስም ስንከፍት ኮሚኒቲ ውስጥ we should think ኮሚኒቲያችን ውስጥ ያሉትን ልጆች autism ያለባቸውን ሌላም disability ያለባቸውን ሰዎች በማሰብ we can create jobs for them. Why not? This is what we have to do. እና አሁን ይሄንን በማስመልከት where do you see your kid in the future? What kind of life are you looking forward to? የሚለውን ነገር ከሰላም ጀምራለሁ ሲብሊንጎቹንም ይሄንን ነገር I want you to answer. ሰላም መጀመሪያ ከዛ ሙሉጌታ ሜላት ራያን ይሄንን ብትሉልኝ ከዛ ደግሞ ግሩም as an educator whatever you can contribute on this. It's still a difficult question, you know, it's still a challenge. When I see my son's strength and skill, so I see music and mainly that's something that he can do independently. Even the baking business that he had started, it's not totally independent, although he likes to do it. So it's still, we're still discovering things. So because of him, actually, I started this digital entrepreneurship thing that I saw that it's a skill he can acquire because it's online. When it's online, there's no direct interaction, which is a challenge also for kids like my son. So that direct interaction inexistent በመሆኑ it's so the response, the interaction can be, you know, through writing. So he has time to process, he has time to think what he's writing and so on. So በዛ የተነሳ I started this digital entrepreneurship so I can teach him. So we started it, you know, like back in January. So he has his Instagram and also it's also a learning process for him because all this year when we were teaching him about social skill, it's the perspectives, the point of view, you know, through the theory of mind and so on. So this is also can be something that we can explore and he can learn because it will give him time to see that perspective. So I see many things for him, like in the business he has started and mainly more in music. But I'm also afraid that or more scared that how the transition will go, you know. So next year he should go or actually that's the logical follow-up. Actually he should go to college and see what he can do in terms of music program. That's where I see it, but it's too soon in my opinion for him to consider college right now. So this is where we are at. Yeah. All right. በጣም ጥሩ ሙሉጌታ unmute. በጣም በጠበበ ጊዜ ላይ ነው ይሄንን ትልቅ ጥያቄ የጠየቅሽውና ያለፈው ዴቪድ ስፖንደር የሚባል አንድ የኮሚኒቲ አጋር የሆነ ሰው መጥቶ ስለ ሲቲዝንሺፕ ሲነግረን ነበርና ይሄ ሲቲዝንሺፕ የሚባለውን ኮንሰፕት በጭንቅላቴ ውስጥ ነበር ሳግሏል ላይ ነበር it's kind of a balance between opportunity and restriction opportunity አለ restriction አለ ነገር ግን ልጆቻችንን በራሳቸው እንትን ተነስተን ሲቲዝን ሊሆኑ የሚችሉበትን በኮሚኒቲ ውስጥ በግሩፕ ውስጥ በፋሚሊ ውስጥ
ሰልፍ በራሳቸው ላይ ደግሞ ጥሩ ሲቲዝን ሊሆኑ የሚችሉበትን መንገድ አስተሳሰቤን በሙሉ ቀይሬ ይህንን ነገር ማድረግ ጀምሬያለሁ። እና ምንድነው ከልጆቹን ከማዳን የሚባለው ልጆችን ኢሚዲየትሊ ይሄ ዴይ ቱ ዴይ አንዳንድ ጊዜ ሰርክል ውስጥ እንገባና ከዛ ነገር ውስጥ አንወጣም። ነገር ግን አይ ሪሜምበር ፌቨን ቪዥን ቦርድ ብለሽ ያመጣችው እንትን ነበር ቬሪ ኢምፖርታንት። ከእንትናችን ወጣ ብለን ይሄንን ነገር ማሰብና እንደ ልጆች እንደ ሂውመን ቢንግስ ማሰብ ስንችል ለነኚህ ልጆች ጥሩ ሲቲዝንስ ሊሆኑ ይችላሉ የሚል እንትን አለ እና ይሄ ነገር ሰክሰስፉል እንዲሆን በችግራቸውና በኦፖርቹኒቲ መካከል ባላንስ እንደ ደረጃቸው ነገር ግን ኮሚኒቲው አክሰፕት ሊያደርግ የሚችልበትና ኮሚኒቲ ውስጥ ገብተው very effective part of the community ቤተሰብ ውስጥ እንዳያስቸግሩ ከቤተሰብ ከማንኛውም ልጆች ጋር ከሚያደርጉት ነገር ጋር አብሮ እንዲያደርጉ ማድረግ ከኮሚኒቲ ውስጥ ማንኛውም የኮሚኒቲ ሜምበር የሚያደርገውን ነገር እንዲያደርጉ ማድረግ አሁን ቤተክርስቲያን ውስጥ የምናደርገው አይነት ልጆች ጸበል እንዲያድሉ እናደርጋለን መዝሙር እየወጡ እንዲሉ እናደርጋለን ፕሬዘንቴሽን እንዲያቀርቡ እንደማንኛውም ቡናቸው ነው ያሉት እና ኢንክሉዥን እና ሪቨርስ ኢንክሉዥንን እንጠቀማለን ሌሎች ሬጉላር ልጆች መጥተው ከኛ ጋር እንዲሉ ማለትም እነኚህ ልጆች ፕሮዳክቲቭ የሆኑ ከማንኛውም በአቅማቸው ከኮሚኒቲው ጋር አብረው የሚገናኙበትን መንገድ እንዲፈጥሩ እናደርጋለን ማለት ነው። ያለፈው ጊዜ ቮት የሚደረግበት ጊዜ ቮት ዲዛቢሊቲ ቮት ካሊፎርኒያ ከሚባል ግሩፕ ጋር አንድ ላይ ሆነን ልጆቻችን ቮት እንዲያደርጉ አድርገናል እና አንዳንድ ሰዎች ትንሽ ቅር ያላቸው ሰዎች ነበሩ። ምክንያቱም ልጆቹ ራሳቸውን ችለው ቮት የማያደርጉ ከሆነ ለምንድነው ቮት የሚያደርጉት? እና አንዳንድ ጊዜ የምንረሳው ምንድነው አይፒ ሲሆን እኛን የምናደርገው ሆስፒታል ስንሄድ እኛንን ቴራፒስት ስንሄድ እኛንን ሁሉ ነገር የምናደርገው ነገር ግን ቮት ላይ ዋይና እንደዚህ አይነት ነገር ላይ ሶሳይቲ ውስጥ ገብተው ፕሮዳክቲቭ ሲቲዝን ሊሆኑ የሚችሉበትን መንገድ መክፋት የሚኖርብን ይመስለኛል እና ወደሱ ነው እያደላ ያለሁት እንደ ባለው ደረጃ እንግዲህ እንትኑ እንዳለ ሆኖ እሱ ያለበትን ችግር ለመቅረፍ የምናደርገው ጥረት እንዳለ ሆኖ ልጆቹ ግን እንደማንኛውም የኮሚኒቲ አባል አሁን አቶ ግሩምም ፌቨንም እንዳለች መብት አላቸው። ትምህርት ቤት የመሄድ መብት አላቸው፣ ስራ የመስራት መብት አላቸው። ስለዚህ እሱ መጠቀም የሚኖርብን ይመስለኛል። ስለዚህ እኔ ወደፊት የሚታየኝ እንደ ማንኛውም ሰው ለምሳሌ መኪና ከኔ ጋር ለመንዳት ሙከራ ያደርጋል፣ መኪና ይነዳል ማለት አለ። ነገር ግን I really want him to have that experience ሁሉም ነገር ላይ መደረግ ያለበትን ልጆች የሚያደርጉትን ነገር ጭቃ ውስጥ ገብቶ ማብካት እንዳለ ሰላም የምታደርገው ነገር ብዙ ነገር አለ እና እንደሱ አይነት ኤክስፒሪየንስ እንዲኖረን ያስፈልጋል። እንደሱ ሲሆን ነው እንግዲህ እውቀት የሚባለው ነገር አንድ ላይ ሆኖ አትሊስት በአቅማቸው ፕሮዳክቲቭ ሲቲዝን ሊሆኑ የሚችሉት እና ወደዛ እያደላው ነው። Thank you for the opportunity. Thank you. Ryan, if you can just tell us a little bit about what your vision is for your brother in the future. Sure, but to be completely honest, it is a very difficult question, seeing as he's still very young, and to even be honest, I don't even know what my vision is for myself in the future. But I can talk a little bit about what I hope for him in the future. I hope that even along down the line, he's still doing the things that he loves to do. I hope that no matter what path that he chooses in life, that he's doing something that will help others, as that always can bring joy to yourself. And I hope that as we move down into the future and as he's living his life, the world is a more accepting place for him, such that he's able to interact with others, he's able to be himself and have others accept him for who he is, no matter what he's doing, no matter how he's doing it. That's kind of just what I hope for him in the future, and that he's kind of able to stand on his own 2 feet, being able to be proud of what he's done and what he's doing. That's my biggest hope for him down in the future sometime, regardless of how exactly he goes about it. Amazing. Thank you so much. Melati, the same question, but I also want you to talk about your brother's business. Okay, I'll start with that. Currently,
Abba is working with this company called Blissful Seeds, and what they do is they make soaps and they sell them at different farmer market around San Diego. And a lot of the people who work with them, the people who work with them, give a lot of their input on like what they want to make and if they want to add colors to this. So I really like that about the company. And Abel really likes the soaps he makes in particular. He makes truck soaps and unicorn soaps, and those are the most colorful ones. Like he can like paint and stuff like that. So he really enjoys what he does. Lately though, like this kind of, is in segues into what I'm trying to say. Lately he's wanted more things to do. He wants to go into more of his interests. He's really interested in video games, like any kid is, but more about that, he's interested in how they work, and I really see him in the future doing a career in that. Like Mulugeta said, like to their best ability, if they're productive citizens, that's more than enough. And I just hope that he's happy with what he's doing and that his work is meaningful to him. And that's the main thing I can hope for my brother. Absolutely. Thank you for sharing that. And I've had his soap. I mean, he sent me a packet of soap for Christmas and they're amazing. So I still use them. They're in my bathroom. So, and he's not even 18 yet. So he has this business going and he sells this soap and he's still in high school. So it's, our kids can do so much. We just have to expect more from them and help them. So now we have a special guest. Darius Gavrai. Hi, Darius. Hey. It's good to see you. If you can tell our guests what your name is, and if you can just introduce yourself a little bit. Hey, my name is Darius. I'm 17 years old. I am in high school. I am building greenhouse. Oh, you have a project. Okay, talk about your project. Okay. I do many subjects. I do music, sign language, Spanish, geography, and business maths. Great. What's your favorite subject? Music and music. Language. Have you ever performed in front of an audience? Yes. Yeah. Can you tell us a little bit about it? I performed in Abidjan and Geneva. Was that fun? Yes. Yeah. Good. So you're learning sign language and Spanish? Yes. Can you tell us a little bit about it? Can you sign and tell me a little bit about yourself? Yes. My name. A-R-I-U-S. Awesome. How about Spanish? Can you try a little bit? Mi nombre es Dario. Mucho gusto. Oh, I like that. I don't even know how to respond to that, Darius. You beat me. That's amazing. What else? What do you like to do for fun? I like to eat. Eat? I know you're a good chef. Can you tell us a little bit about your show, your cooking class on Saturday mornings? I did yesterday cooking class yesterday with Noah. With Noah. Is Noah your friend? Yeah, a brother. He's a brother. He's your brother. Yeah, I mean, you literally, grew up together. So he is your brother. That's right. How about baking? Is that a thing for you that you like baking? Yes. Yeah. What do you do with your baked goods? I bake muffins. Mm-hmm. And I bake muffins and sell. So yeah. How about your
the toys that you make. I make the toys for kids. Yeah, and you give them away, huh, for Christmas? Yes. Yeah. Don't have toys. Yeah, that's awesome that you volunteer, you make things and you share it with people. That's wonderful. I also want to hear about your travels. Yeah. Can you tell me a little bit about your travels? Like, you know, the places you've been. I visited Italy and Rome and the United and Vatican City, West Africa. You went there? No, I went in Abidjan. Abidjan, yes. Anywhere else? Yes. And Geneva. You forgot a big one. I went to Ethiopia? Ethiopia. Yes. That's amazing. You've been to most places than most of us here. I have to tell you. I went to Ethiopia. Yeah, you did. That's right. That's right. That's wonderful. I know that you have your cooking show, and if anybody's interested, you can leave us a message, and we'll make sure that we put you in touch with Darius and Salam. They do a wonderful job. It's on Saturday mornings. What time is it? 9 in California. 9 o'clock in California time. So they do a lot of good, they cook a lot of good food. They sent you the items that you need ahead of time, right? Yes, and Tigist also is part of our cooking class, yeah. I mean, Joanna, actually, Joanna. Yes. So if anybody's watching this and you're interested in that cooking class and you want to participate in that cooking class, please let us know. We'll make sure that we put you in touch with Salam and Darius. Darius, thank you for coming. We really appreciate you being here. And also, if you're interested in our sibling group with Melat and Rayan, please, I'm going to go ahead and post their flyer on our page also. But if you want their direct information, please make sure you leave me, you just request for that and we'll make sure you get it. Before we leave, there were a few questions that came up, and one was regarding, some of our kids not wanting, especially when they're doing so much better and so good, so well, but they still have that awkward stage. They really want to be, they don't want to be identified as having autism or wanting to have anything to do with having autism. So, some families have been having difficult time getting support because the kids are refusing to get it. So someone asked, what can I do? And I think, and I deal with this a lot in my work. And I think the solution for that, to start early, to let kids know about their diagnosis, to make them comfortable about their diagnosis. So, and having them be self-advocates, and understanding their diagnosis and being able to advocate for themselves, letting them know there's nothing wrong with them, so when they grow older, they just tend to accept who are a little bit better when we do that. But it has to start as a young age. It gets difficult for some of our kids because they want to fit in, they want to be with their typical peers, and sometimes they don't get accepted, so it becomes very difficult for them. So can we please mute ourselves? So
And also, I think as a community, we also have the obligation, like I said before, to teach our typical kids to be more accepting of kids. You know, they might have quirks. I know my daughter, you know, she has Asperger's, and, you know, growing up, she's always had difficult time fitting in. And, you know, because she was very direct. So she will tell people what she feels without no censor. And so that kids did not like it. And so it's a struggle, you know, it's still a struggle. She doesn't feel like she fits in. So, I mean, it's going to be a, you know, a long journey for them. Social skills always is a long journey, but I think teaching our kids to accept themselves the way they are and to be comfortable with themselves the way they are is the only way we can make sure that they receive the services and they get lasting friendships. I also want to talk about, you know, when my daughter was younger, she had friends because I had friends, my friends' kids were her friends. We kind of made it happen that way. But as they grew older and they got to a point, maybe I think, I want to say like 8th grade, 7th grade, the kids, you know, they had they make arrangements, you know, for birthday, nobody invite her and they have their own party. And then she finds out on Instagram or something that they had a party without her. And that was hard. And so, but, you know, she eventually found friends just like her. So these kids accept her for who she is. And so for that reason, long-lasting የሚሆኑ ጓደኝነት ሊፈጠሩ ይችላሉ. So we have to encourage our kids to accept themselves the way they are. ብዬ ነው የምገምተው, I think. ሌላ ጥያቄ አላየሁም. If anybody has any question. Darius, okay. Anybody? Gurum has a question for you, Darius. I'm going to read off of the chat. I believe Salam asked this, and then a question for Darius: what kind of instrument do you play? I play the guitar. No, if you don't play guitar, you just sing. I sing. I don't play. I sing and play. Yeah. Oh, great. He sings actually. I sing. Than playing. I used to play piano. Not anymore. Darius, can I ask him a question? What about the pictures or the paintings behind you? Are you the one who did that, Darius? This is Mulugeta, Manu's dad. Amanu. Yes, Amanu's dad. No, he's like asking you about this. You say no. No. Who did this? Mom. Yeah, you tell him. Mom did this. You did that? No, Mom did it. Okay. Okay. Yeah. So, so anybody else have any questions? I think another question came up regarding the sibling group, and they're asking if it's only autism or any other disability, siblings of kids diagnosed with other disabilities. Do you want to answer that? I can answer that. We do focus a lot of our questions or our discussion questions on autism, but I feel like they do relate to other disabilities or other developmental disorders as well. So if you want to join, you know, feel free to join. We emphasize having our meetings open to everyone because that is one of the biggest struggles, not having an inclusive environment. And so never feel afraid to join for any reason like that. We're more than welcoming. So I have one more question for the sibling. It's also for cousins, you know, anybody who's in that child life, right? So
Yes. Absolutely. Some cousins are siblings, you know, like it's yeah. That's very so, true. Yeah. So I really thank you all for coming in on a Thursday evening to share all this great Seven. information. Yes. I really want to share the about self-determination, if I may. Sure. Okay, ይሄ ሰልፍ ዲተርሚኔሽን የሚባለው ቅድም እንግዲህ በሲቲዝንሺፕ አካባቢ ልጆች በዛ ደረጃ ትሪት ማድረግ አለብን። አመለካከታችን ኖርማሊ በፊት ከነበረን አመለካከት ወጣ ማለት አለበት የሚል ሰፊ ዲስከሽን ያደረግነው ፌቨንም በሰፊው እንትን ብላለች እና ሰልፍ ዲተርሚኔሽን የሚባል ፕሮግራም ተጀምሯል። እንግዲህ አሁን በትራዲሽናል መንገድ ሰርቪስ የሚሰጥበት መንገድ አለ። ይሄ ሰልፍ ዲተርሚኔሽን ደግሞ ለየት ያለ ነው። በልጆቹ ሆፕስ ኤንድ ድሪምስ ላይ የተመሰረተ ሰርቪሶችን በራሳቸው ደረጃ ወጥተው አመት ለአመት የተሰጣቸውን ሰርቪስ እንደ ባጀት ይዘው እሱም ባጀት በመጠቀም ለነሱ የሚሆን አሁን ዴሪየስ ስለ ሙዚቃ ስለ ጊታር መማር ይፈልጋል፣ አርት መማር ይፈልጋል፣ ብዙ ነገሮች አሉ። በበፊቱ ደረጃ ግን በህግ ደረጃ እንደዚህ አይነት ነገሮች ላይ ባጀት የለም። ገቨርንመንቱ እዚህ ነገር ላይ ሊረዳን አይችልም። ስለዚህ በአሁኑ ደረጃ በስፔሻል በዚህ በሰልፍ ዲተርሚኔሽን ፕሮግራም ባጀታችንን ይዘን እኛ ይህንን ነገር ከልጆቹ ሆፕስ ኤንድ ድሪምስ ጋር ተነስተን ተግባራዊ እንዲሆን እናደርጋለን። አሁን ለምሳሌ የኔ ልጅ ሙዚቃ አርትና ኮዲንግ ላይ ጎበዝ ነው። ነገር ግን ከዛ ማገኘው ሰርቪስ የለም። ነገር ግን በዚህ በሰልፍ ዲተርሚኔሽን ፕሮግራም ውስጥ አሁን አለበት እና ሪሶርሱን ይዤ ሰዎችንም ቀጥሬ አንድም ደግሞ አድቫንቴጅ ምንድነው ከኛ ወጣ ያሉ ሰዎችን መቅጠር እንችላለን። እና ኢንዲፔንደንት ፋሲሊቴተርስ ይባላሉ። እነሱ ባጀቱን ይዘው ሪሶርስ የሚያስፈልገውን በሆፕስ ኤንድ ድሪምስ ላይ ተነስቶ የሚያስፈልጉንን አይነት ሪሶርስስ እነሱን ይዘን ልጆቻችንን ወደፊት ከሚፈልጉት እና ከሚያስቡት ነገር ጋር አንድ ላይ እንሄዳለን። ለኛም ጥሩ ብሬክ ነው። አንዳንድ ጊዜ በአንድ ሳምባ መተንፈስ አይነት ነገር አለና አንዳንድ ቦታ ችግር ሲመጣ ያለው ምክንያቱም በጣም አታችድ ነን እኛ። ነገር ግን ይሄ ነገር እንትን ካለ ግራጁሊ ወደ ሌሎች ሰዎች ሰርቪስ ሊያገኙ ወደሚችሉበት ሁኔታ ሊሄዱ የሚችሉበት ሁኔታ አለ። Don't forget about the importance of support group. Support group በጣም ረድቶናል ከድሮ ጀምሮ። ስለዚህ ሰፖርት ግሩፕ እየመሰረታችሁ ባላችሁበት ቤኔፊቱን ማግኘት ይኖርባቸዋል እና ሰልፍ ዲተርሚኔሽን አሁን በአሁኑ በጁላይ አካባቢ ይጀመራል እና ጉግል አድርጋችሁ ሌላ ስቴትም ያላችሁ ሰዎች መጠየቅ ይኖርባችኋል። የተወሰኑ ስቴቶች በፓይለት ፕሮግራም ደረጃ ይዘውታል እና ታንክ ዩ ፎር ዩር ታይም ፌቨን። በጣም ጥሩ። ግሩም any comments, last comments? Last comment መስጠት የምፈልገው በመጀመሪያ I would like to thank all of you እዚህ የመጣችሁ ሼር ያደረጋችሁ and Mela you guys are amazing. በርቱ and also Salam and Gash Mulugeta, you're representing a host of other people and ትልቅ ነገር ነው. And Darius too, you're a king, my man. Love what I heard about you. አንድ ነገር እንደው አብሮ መታየት ያለበትና ይዘነው እንድንሄደው የምፈልገው ነገር ልጆች ስፔሻል ኒድ እኛ አድቮኬት እያደረግንላቸው ብዙ እንዳደረስናቸው ሁሉ ለራሳቸው አድቮኬት እያደረጉ እንዲቀጥሉ ከወዲሁ ነው ልናስታጥቃቸው የሚያስፈልገው። ምክንያቱም ባዮሎጂካል ክሎክ ቲክ ስታረግና ልጆቹ 18 ዓመት ሲሞላቸው ለወላጆች ያለው መብት በሙሉ ለነሱ ይተላለፋል። ኤጅ ኦፍ ማጆሪቲ ይባላል በፕሮግራም እና ኤጅ ኦፍ ማጆሪቲ ላይ እነሱ 18 ዓመት ባለሙሉ መብት ይሆናሉ። ለካውን ፌቨን የጠቀሽው አይነት ልጆች
ራሳቸውን ከፕሮግራሙ ጋር አታች ማድረግ የማይፈልጉ ልጆች ያችን ቀን በቃ ሲቆጥሩ ቆይተው immediately የልደታቸው ዕለት ነው they just sign themselves out እንደሱ እንዳይሆን ከወዲሁ ጥንቃቄ ማድረግ ያስፈልጋል ምክንያቱም ለብዙ አመት የለፋችሁበትንና ጋይድ ያረጋችሁበት ያለውን ይዘውላችሁ እንዲቀጥሉ ያንን ራሳቸውን ኢኩፕ ያደረጉ መብታቸውን አውቀው እንዲሄዱ ማድረጉ ላይ ከወዲሁ ይዛችኋቸው መሄዱ ጥሩ አንድ ምሳሌ ሰጥቼ ላቆም ውሳኔ ሲወሰን ልጄ ይሄንን ነው የሚፈልገው ልጄ ያንን አይፈልግም የሚለው ነገር እናንተ ብቻ ስብሰባ ላይ ቁጭ ብላችሁ የምትሰጡ ከሆነ ሬድ ፍላግ ነው ዛጋ ለማክረውና ልንገራችሁ ማለት ይቻላል እስቲ ቆይ ልጄን ልጠይቀው ምን እንደሚፈልግ ልወቅ እስቲ ማንም እዛው ጋር አሯሩጦ በግድ የሚያስፈርማችሁና ይሄ ሌላው ይሄ ፕሮሲጀራል የሆነው ነገር መብቱ እናንተ ጋር ነው ያለው እናንተ ይሁን እስካላላችሁ ድረስ ወላጆች ምንም የሚሆን ነገር የለም ምንም ነገርም በችኮላ የሚደረግ ነገር የለም ስለዚህ ልጆቻችሁን ኤምፓወር አድርጓቸው ከመጀመሪያው ውሳኔ ላይ እንዲመጡ ውሳኔ ላይ እንዲሳተፉ ለራሳቸው የሚፈልጉትን ነገር መናገር እንዲችሉ ባይሆን ከነሱ ጋር የነሱን ሐሳብ ሰምታችሁ ጋይድ ማድረግ ነው የሚሻለው ቶታሊ ጸጥ ብለው ቆይተው ልክ 18 አመት ሲሞላቸው ኢሚዲየትሊ ውሳኔ መወሰን ነገር ወደነሱ ሲተላለፍ ዋይት ሃውስ መግባት ይሆናል እንደዛ ደረጃ የደረሱ ወላጆችን እኔ የምመክረው ስቲል ልጁ ባለመብት ቢሆንም መብቱን መልሶ ለናንተ ለወላጅ እንዲሰጥ መጠየቅ ግን ትችላላችሁ በልጁ ፈቃድ መልሶ መብቱ ለናንተ ይሰጣል በልጁ ፈቃድ እና ያም ደግሞ እዛ ትራንዚሽን ስብሰባ ላይ የሚደረግ ነው የሚሆነው ይሄ ባለሙያው ምክር የምትፈልጉ ከሆነ እንግዲህ ያው እንደ ኮሚኒቲው አባል አለን በርቱ በጣም ጥሩ ቴንክ ዩ ሶ ማች አንድ ጥያቄ መጣ ይሄንን ስትል ልጆቻችሁን ጠይቁ ስትል አንድ ጥያቄ መጣና I think it's very important we need to address it non-verbal ሲሆኑስ ነው የሚለውና non-verbal ሲሆኑ non-verbal መሆን ማለት communicate ማድረግ አይቻልም ማለት አይደለም so we have to make sure that we allow our kids to have choices if it means that we have to use pictures to help them choose if it means that we have to give them the words to help them choose that's what we have to do እሱን ደግሞ በሌላ ቀን maybe በሌላ ቀን making sure that non-verbal የሆኑ ልጆች ወይም very limited communication ያላቸውን ልጆች እንዴት አድርገን empower ማድረግ እንደምንችል ሌላ አጋጣሚ ደግሞ maybe መጣት ይኖርብናል but in short I there are other ways that we can help them choose and now with that ሌላ ኮሜንት ከሌለ ጥያቄም የለም በዚሁ እናጠቃልላለን ሰዓታችንን አሳልፈናል በጣም ይቅርታ እንጠይቃለን በጣም ስም ሁላችሁንም ለማመስገን እፈልጋለሁ የኢንፎርሜሽኖቹን አሁን የሚያስፈልጉን የሲብሊንጉንም ግሩፕ የሰፖርት ግሩፓችንን ቢሆን various የምትፈልጉ ሰዎች ካላችሁ please make sure you leave comments we'll definitely make sure that you get that information Darius thank you for coming you're welcome thank you Darius all right guys have a good night thank you so much thank you Salam thank you Gurun በጣም ነው የማመሰግነው I'm very happy to meet you and I really appreciate all your input and information and observation. Thank you so much. And the sibling, kudos to you. Seriously, I never expected, all what you're going through. I mean, I didn't know what you're going through because I see it as a parent, not as a sibling. And it was really an eye-opener and good job. Thank you all for coming and this is it for us so we'll see you in the next program next time thank you bye Thank you, Kevin. bye